gagana o le taeao. O ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Eliseti taufao le suamalie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sau o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. O le tala e lelei lea faatoa fia lua aso talu ai, ananafi le aso lua, aso gafua, faatoa tolu aso talu ai. Mea na e tau o le tala lelei, lea tatou le aso o le toetu. Le pese lea ou te masani lava ona ou faatalofa atu ai i lau faafofogaaga Samoa, po o fea lava le tafa o lenei kelope ma lenei lalolagi o e mafutaina ai le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou. Ou te faatalofa atu ia te oe le suafa manumalo o le tatou Matai Sili. Ia, o lea foi ua aumai le malosi faafouina Le gata ia te oe po o fea lava o le lalolagi nei o lo o e mafuta ma agai mai ai lau maimoaga, ia, matou te faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo lea. Po o fea foi, po o feagai ma feau ma galuega, po o i luga o le mea lea ua ou mautinoa, toatele lava i latou o lo o faatalofa mai luga o le ea. Ioe, e masani foi ona ota fealuai i luga o le vaalele, a, ia, e pei e i ai lava, o lea ou te, o lea la ou te vaavaai atu, e i ai tagata o lo o feagai ma faigamalaga, a o lo o faatalofa mai totonu o le vaalele. O lona uiga, matou te faatalofa atu foi ia te oe po o fea lava o lo o i ai, po o feagai ma feau ma galuega, po o feagai ma faigamalaga, po o i totonu o le falepuipui, po o i totonu o le falemai, po o fea le mea, po o faataotolia foi oe i totonu o lou maota ma lou laoa. Tau lava ina o matou faapai atu, matou te faatalofa atu Samoa i lau fita faafofoga, po o fea lava o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai, matou te faatalofa atu ia te oe i lenei taimi o le aso. O le aso Lulu, le aso Lulu lenei feagai ma Amerika ia ma ona territory, e i ai foi Tutuila ma Manua, o Guam, o ona territory uma pei e mulimulitaia aso, taimi, ia, e eseese i taimi, e eseese i itula, ae pei o aso lava ia o lo o tutusa ai Amerika Samoa ia ma le atunuu tele lenei. Ou te talitonu foi, tutusa lelei lava ia aso o Toga, o Fiti, o Niue, e laugatasia uma e le kalena lea, seia vagana ai lo tatou atunuu Malo Tutoatasi, ia pei o lea ua sui talu ai le suiga talu ai i nai tausaga ua mavae. Ae po o a lava suiga o i ai, e le mafai ona tatou o ese ma le lio o le Atua na te liolio oe ma au ma tatou uma, ioe, i lona agalelei. Ia a tatou vivii foi la ma tatou te talitonu ma le mautinoa ua atoa lio o le masina i lau tapuaiga Samoa i le mulimulitai o lau, ioe, i le Atua soifua o lo o faapea ona mulimulitaia lou soifua ma lou ola, leai se mea sili ma le agalelei. O lea foi ua alafai mai nisi vaega o le lalolagi, aua e i ai le talitonuga o la e taeao nisi vaega, o lea pe faatoa tea laitiiti le 12, ia po o le, ioe, i nisi vaega o le lalolagi, e i ai Niu Sila, o Samoa, o Ausetalia, ia ou te le o mailoa lelei i vaega ia i le Middle East, Dubai, o Europa. E fai si eseese, aua e oo foi la i nei atunuu, pei uma e 3 i le 4 itula e eseese ai California ma New York. O isi vaega o le atunuu nei o lo o i ai le mafanau pei o o i North Dakota, ia e itula, e itula e eseese ai. Ioe. O lona uiga o lea ua ou vaai atu i le taimi lenei ua afa le 6 ia i matou, o lona uiga o lea ua afa le 7 i North Dakota. Afa le 6 i inei masalo po ua afa le 9 i New York, pe sao pe 3 i le 4 itula e eseese ai. E ui lava i lea eseesega, e laugatasia tatou i le manava atu e pei e lealea atu se mea pei se savili. O lo o ta te faalogoina, ioe, ta te manava atu e alu atu le ea pei se mea pei se ea e alu atu i totonu manava i fafo. Ta te manava la i totonu, ae sau le ea mai totonu, pei ta te faalogo pei e vevela. Pei e vevela le ia pei ta te manava ina totonu le ea malu ae sau i fafo le carbon dioxide. Mea pei na aoaoina ai tatou i a o tatou iti lava, ia, e manava i tatou le okesene, le oxygen, ae sau i fafo ia le carbon dioxide. O le carbon dioxide la lena e manava i totonu e mo le mea o le a le tau, tatou na e lelei le science. Le a le mea lea e ala ai ona green laulaau, chlorophyll, e ala ai ona lanumeamata laulaau ona o lea la tatou te manava atu i fafo le carbon dioxide, ae manava i totonu e le laau. Ia le vaega lea o le feaveaiga e manava e tatou le okesene mai laau, manava e tatou i fafo le carbon dioxide ae manava e laau. Ioe, le mea o le taua o le taua o le cycle, le life cycle a lo tatou Matai Sili. Ioe. E mafua foi la na ou pese pea, pese pea i le mo le mea o le, le replacement. E leai se taimi tatou te faapea ai ma taumate tatou, po o afea uma i le lalolagi. Ioe, a oo ina pesi mai faamai, faatoa uma atu foi le vevesiga ioe, i le COVID-19, se mau manatu, se mau tala, ioe, ua tumu ai nusipepa, ua tumu ai faapea, fai mai nisi, ioe, ua fai e le au milionea, they created the virus. Ioe, se i faauta i ai, mea ua oo i ai o tatou mafaufauga, e aunoa ma lo tatou toe tomanatu i le mea e tau o le nature, o le natura, o le foafoaga mamana a lo tatou Atua. E leai se isi o tatou e iloa. Pau lava le mea a o e vaai atu i le agi o le matagi, na fai mai le tusi, o le matagi e sau e alu i fea, e le iloa e oe pe le iloa e au. E le iloa e tatou le mea e agi i ai le matagi. Pau lava le mea a oe, pau le mea a au e fai, sapi i le ola ua aumai mo oe ma au ma tatou uma. Pau lena. A po le aso, faafetai i le Atua. A malama le taeao, faafetai i le Atua. O le a le mea tatou te oo i ai? Ioe. A o lo tatou nonofo ma taumate le foafoaga a le Atua, e le se mea lena a tatou. Ioe. E le se mea lena a tatou e fai. Ola fiafia, ola fiafia, a o ia te oe le ola, a o ia te au le meaalofa a le Atua o le ola. Fai mai la le lautusi mulimuli o le Salamo, a o ia tatou le ola, vivii i le Alii. Tatou oo ia te Ia, tatou oo i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga, tatou faafetai, pese se tatou pese, ou tapena atu le tatalo. Ea, e i ai se isi o tatou o fia tatalo i le taimi lenei e amata ai le tatou polokalame? A i ai se isi e fia tatalo i le tatou, ioe, valaau mai, se i tau mai le tatou telefoni o le ofisa. Mafai na 562 588 9085. Ioe, afai e te fia tatalo e amata ai le tatou, ia ona e valaau mai loa lea i le telefoni lea. If not, ia lea la ua faaauauina. O le a ta atu le tatou pese, fai le tatou tatalo e amata ai le tautua ma le auaunaga. Manatua foi, e i ai lava lou talitonuga ma le mafaufauga sili, e le faapea ua amata faapea le tatou auaunaga i aso uma lava, ona outou faapea ai lea a mea ua matuai, ioe, ova le kerisiano, matou amiotonu. Leai. O lou talitonuga ma le matou talitonuga, po o fea e alu i ai le mafaufau atamai o le tagata, e aunoa loa ma le Atua e taiala le soifua ma le ola, e faia fua mea tatou te faia. Ioe. E mafai lava ona faataunuuina, e mafai ona faatino, ae faia fua. Ioe. A o lo tatou ola i le olaga, e leai se isi o tatou e amiotonu. A o lo tatou ola ma le mautinoa, e i ai le na te taiala le soifua ma le ola. E i ai le mea e tau o le faalagolago i le a? E le o tatou te le o toe mafuta ma Iesu. Pau le mea ua alu Iesu ae aumai ia i tatou, o le Agaga Paia. O Lona Agaga o lo tatou fesoasoani sili. Lea la o le a tatou fesili i ai, le pese o le a taina atu, ia maugani ai e taitai le tatou mafutaga o lenei aso. Usi mai lau faafofoga. Ioe le Atua lo matou Tama e, ua soona olioli lava o matou loto pe a o matou manatu i lou agalelei faifaipea, pe a o matou manatu ifo i lo matou tagata le atoa, feagai ma oe lou mamalu silisili ese, e paepaemā le mamā silisili ese e le tusa ma le tagata. E leai foi se isi agaga, e leai se Atua e tusa ma lau afio. O le agaga faafetai ia te oe, faafetai i lau meaalofa sili o le ola. O lo o maua pea e i matou o nisi ua oo i ai le valaau paia a lau afio. Ae faafetai tele lava. Toalaiti lava e ua agai i ai lau valaau, toatele pea le lalolagi o lo o faatotoe. E viia ai oe nei e oo i le faavavau. Faafetai tele i mea uma lo matou Atua. Le tausi mai i lo matou ola i la le tino, la le agaga, e viia oe. A o le matou tatalo, o a ni galuega ua mafai ona o matou faia ma faatinoina, mo sou lava viiga aua e pale oe i viiga, ae le o i matou. Valaau i lou Agaga Paia, o lo matou fesoasoani sili, afio maia, tautoalua le valea ma le vaivai o le tagata, tautoalua le faafofoga ma le fita faafofoga a lo matou atunuu mai so o se tafa. Ia aveese ia i matou le vave o le ita, le faafiapoto, a ia o matou matau atu ia te oe i mea matou te faia, e maua ai mea aoga i le soifua ma le ola o le tagata. E tatalo Tama e, faamagalo i matou i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola, ia iu atu mea uma ia te oe ona o Iesu. Amene. Ia, manatu o lea ua tea i lagi le fetutai matagi, ua i le Atua foi lona lava viiga. Ia, o le lagona lava lena, ou te talitonu foi o lagona foi na o lo o ia te oe. Leai lava se isi o tatou o lo o faafogafoga mai, na ona alu atu lava taumafa loa. Na ona alu atu lava, ioe, sui ofu, taele, sui ofu, ai e aunoa ma le... Ia pe taoto ifo foi e moe ma malolo pe ala ae foi taeao. O mea ia tatou te ui ai. Aisea? O lagona toatasi lena o le tagata lava ia. E le tuli na se i o tatou o i le lotu. E le tuli na se i o tatou o i ni faalapotopotoga. Po o fea le mea o le a e alo ai i lau taumafataga. I bet you o le mea lena e te faia. Ioe, e te muamua e faafetai i le Atua i meaai faaletino ua foai e tausi ai le soifua ma le ola. Ea, e sao pe sese? E sao pe sese? E le o so tatou fia, pea foi lea faapea ua fia atua ma tatou fia amiotonu, ae o le aoao mai lea o le Tusi Paia ia i tatou. Ioe, ia o tatou iloa ona ola faafetai. Ae vaai foi la i le malie o le mea. A fai nei mo mea o talosaga foi ia pe faapea mai le faifeau pe faapea mai, ia o le a tatou agai i a tatou talosaga. O le loto o le faafetai, o le faamanu, o le viiga ma le faaneetaga, o le loto o le faafetai, o le loto o le tatalo faatoesega, ia, o le tatalo o manaoga. Ona e tago lea e matau mea ia. E le umi lava ona e faafetai ae uma. E le umi lava ona e faatoese ae uma, pei o mea pupuu ia o le talosaga. Ae oo loa i le taimi e lau ai manaoga o le tagata, o lena sole, e lau mai, lau mai, na te i lava lea ua faapea le upu o le tatalo, e alu lenei aso o tolaulau o matou manaoga. nature, that's our natura. Uiga ia o le tagata na faia e le Atua. Ou te pese pea ma ou pese pea i mea ia. Po o ai e faafiapoto i mea ia, leai se isi e sao mai mea ia. Ioe. Tatou te manino loa ma tatou malamalama i mea lena. E le sese lau tala lea e fai atu ia te oe. A e faafogafoga, a e alu foi i se falesa, pe oo i le taimi o talosaga ma mea faapea, ia pe te fai foi lau tatalo, lau lava tatalo na oe, e le umi lava ona e faafetai, uma. Ia, e pito puupuu lava le faatoesega. Ae oo loa la i le taimi e lau ai mea tatou te mananao ai, sole lau mai, lau mai, lau mai. Ae tatou te vaaia i le olaga lenei, i le olaga o aso fai pea, tatou te vaaia ai le lifestyle lea. Tatou te popoto e fai o tatou mafaufauga feagai ma isi tagata. Ioe. Ia, o le a taoto ia faapena, o le a tatou agai i le tatou polokalame. Ia, aua lava ia le tautuaina o lo outou paia ma lo outou mamalu, sole e ese le faigata o oe Samoa. A sasi sata upu, a sese sata tala, ioe, e faapena, e ta te iloa atu lava, ioe, ai ana outou nonofo i se mea e tasi ma outou matamata mai, ioe, ia lena, e sao lelei lava Erica, e pito puupuu lava le faatoesega i a tatou talosaga, a o le mafiafia o le agasala le nonofo. Fai atu ai foi, fai atu ai foi, a foi la le mea lena e fai atu ai. Soia tatou te o ma talanoa i le amiotonu. Aisea? Na o le Atua e i ai lana amiotonu. O tatou, e tau amiotonuina i tatou ona o le mea na faia e le Atua. O le a? Lea faatoa uma atu nei le maliu ma le toetu. Pau lava na o le mea e mafai ai ona tau amiotonuina i tatou. A o le mea ia e vevesi mai le Palemene o Samoa se i saili le amiotonu. Amiotonu ai? Amiotonu a le Palemia? O le amiotonu o le Taitaifono? O le amiotonu o le Taitai o le Itu Agai? Nada. E sese. Tatou te fiu, saili muamua le Atua e ou le amio e tonu. E sao. Ioe. Ae leaga pei o lafoga ua masani ai fofoga, ua masani ai tatou i mea o lafoga o upu ma tala. Tatou te o loa e vaili lelei, e le sao. Ioe. Leaga e leai se amiotonu a tatou. E leai se amiotonu a oe, leai se amiotonu a au. Na o le taulaga e tasi ae afe, lea faatoa mavae atu nei, le maliu ma le toetu. Pau lena o le taulaga na faatinoina, na afua ai ona tau amiotonuina oe ma au. Ina ua, ina ua tatou talia le taulaga lea. Ae leai se amiotonu a tatou. Tatou te saili le Atua e ou le amiotonu, e mafai ai ona sao ma tonu ma moni mea tatou te faia. O le mea e saili e tatou, o le mea moni. O a mea moni? O a tatou faaiuga e moni ma tatau ona fai. Ioe. Ae aua tatou te taulagi le mea lena. Malie ia o le weekend lea na uma atu nei, pei e manatu nisi e tatou te talanoa na o le Aso Sa o le Toetu pei e vaai ona e manatu faapea o le Aso Faraile, e label le Aso Faraile o le aso faanoanoa. Ioe. The saddest day ina ua ina ua faatinoina e i latou na faatinoina le maliu o lo tatou Alii Faaola. Malie ia, a. O le a foi le ata lea na sau lava lea na aumai e le tama Ausetalia foi lea na sau i inei i Amerika nofo ai, Mel Gibson. O le a foi le igoa o le ata? Passion of the Christ. O le sao lena, o le igoa lena o le ata. Le gata foi la i le ata lena, ae i ai foi lava isi ata ua tatou matamata i ai. E te iloa, pei o lea e base ata ia, manatua, leai ma se pueata na i le taimi na pue ai le maliu o Iesu. Tusa o lea tatou te talanoa ia i latou, le mea lea na faapea, ioe, amuia matagofie na ua vae o i latou latou te aumaia le tala e lelei. O le tala tuutuu mai e tusitala o le Tusi Paia. Leai ma sesi o i tatou ma le augatupulaga i le taimi nei, leai foi se mea e tau o se cameraman. Tusa o ata ia na faamatala, o ata e faamatala amata mai ia Ioane, amata mai i soo o Iesu, o i latou ia, na latou eyewitness le mea lea na tupu, le aso maliu ma le toetu. Ua fai i lagi. Mea na e faigata ai, e vaai nei, faigata ia mea nei o lotu palagi, faigata ia na latou tuuina se ata o Iesu i totonu. Aisea? Leaga those are our imaginations. O la tatou te fikaina faa le mafaufau le ata o Iesu. Ioe. A o le faiga la o le ata lea, pei e base le faiga o le ata i le tala Mareko, Mataio, Luka ma Ioane. O i latou ia, o vaega ia e tau o sinopi, po o synoptics. Sinopi, Mataio, Mareko ma Luka. E le se sinopi ia Ioane. O le fai evangelia e laugatasia ai, evangelia Mataio, Mareko, Luka ma Ioane. Fai evangelia na. Tatou te olo i le mea e tau o synoptics po o sinopi, Mataio, Mareko ma Luka. Na o le toatolu. Ioe. E manino nai mea na. O tala la ia, e faamatala ai le weekend lea na uma atu nei. E aso faanoanoa le aso Faraile, ae aso fiafia ia le aso Sa. Le aso Sa e mafua ai ona faapea tagata, o le aso Sa o le toetu. A o i ina tonu lava e mafua ai ioe, lo tatou ola fiafia. Aua ana leai la se mea lea, ia lea foi la ua tatou iloa le natura o le mea lea tatou te ola ai. Lea e masani lava ona pepese ai tatou te fai mai, e talosia ia faanoanoa ia liua i le fiafia. Ia fiafia ia liua i le faanoanoa. E faanoanoa le Aso Faraile, faanoanoa le tagata e le i malamalama i le Iesu e toetu. Mea tasi la lena mea pei e oo ta te faanoanoa ai foi le au soo, 3 tausaga o feoai ma Iesu ae le malamalama. O lona uiga, le mea lea ou te taumafai e faamatala, fua i o tatou mafaufau, ina ua maliu Iesu, taape le ausoo, ae alu Maria tusa o le molimau o le aualii ia, alu Maria, pei na o Ioane lava lana molimau, na o Maria le Makitala. O le isi o vaega, o Maria ma Maria ma Salome, o Maria ma Salome, pei e faapena, na o Ioane lava e toatasi le fafine na alu. Na o ai? E le o taua foi po o ai le fafine. Ae pei e faapena ia le tatou vaavaai i ai. O le uiga o lau tala, ina ua alu atu la le, a foi, le fafine lea, mataulia lua taape le ausoo, le iloa po o fea le mea o i ai. Ua maliu, ua pei ua lafilafi solo. Ae alu atu fai mai le agelu, fai mai le Iesu toetu, tamoe ia Petelu ma i latou, fai ai matou te fetaui i Kalilaia. Tamoe loa ma le Maria lea. O lona uiga, le iloa lelei e Maria le mea lea nonofo, le api ai, le lalafi ai le aualii ia. Taumafai le faitau faalelei le tala, oso vaelua i totonu o le tala ma e faitau ai, you are the one who wrote the book. Faigofie ona malamalama. Oso i totonu faitau, faitau, imagine, o au lea na tusia le tusi, o au lea o Peteru, o au lea o Mareko, o au lea o Ioane, o au lea o ai ma ai ma ai, o au lea o Simona, o au. E te faitau, tatou te faitau alofa faapena le Tusi Paia. Le mea lea e faigofie ia na, ioe, pe a faitau faapea, ua, e le o au o Faafetai, a o au o Simona Peteru. Lea la ua fai atu tua, ia ona faapea mai loa lea, a, faitau faitau ta te faalogo atu lava, ta te tilotilo atu lava e vavala, e vavala mai le faigofie ona malilo, manino ma malamalama. Anyway, ia, lava i ina tatou aoga sa, lava i ina tatou aoga sa, ioe. Na uma ia sole, ua galo maia ia te au se tagata na tau mai i latou maliliu, sole. O ai le tagata, sole. E i ai le tagata na faailoa mai ia te au, e le gata o le sa fia ma Minisita, e i ai isi tagata taua, e le o Amerika, e pei uma o Niu Sila ma Ausetalia. A o taimi ia, e le mafai ona galo ia i tatou. O nisi o i tatou ua leva ona oo i ai mea e tau o le matuaoti. Ua leva ona matuaoti. O au, ua leva, fasi leva ona ou matuaoti. Maliliu uma ou matua. Ae o le tapenaga o mea ia, mea foi la lea ia ona i ai le one of our life insurance e totogi e le mafanau. One of those. O le faamoemoe e ala ai ona na totogi e tamaiti, ua uma ona faamalamalama i ai, e le tatau ona faatigainaina outou i taimi o maua. Po o ai o maua e muamua alu. Ae o le uiga leaga o lea ua tatou nonofo i le siosiomaga faapalagi, ia tatou, a tatou o i fea, fai le aganuu ma le, o lena foi itu lalolagi ua i ai. O le vaega la le lalolagi lenei ua matou i ai, e tatau ona fai le life insurance. A o faalogologo mai foi tatou e masani i le polokalame lea o le EFFS lea e masani ona ou avatua, lelei na tapena sou life insurance, Ausetalia, o Niu Sila, po o fea lava o lo o i ai. E le o Samoa lea ua tatou nonofo ai. O Samoa, tatou te tua i aiga, tatou te faamoemoe i aiga potopoto, tatou te faamoemoe, ioe, o lea ua tatou nonofo i atunuu i fafo, e no can do le mea. Rely on your own. Aua foi ne i mafaufau e faatigaina aiga ma fanau. Faafefea ona rely on our own? Fai le mea lea, fai le life insurance. Lea tatou te le ua sui le fuata, ua sui le lou. E le tatau ona tatou toe mulimuli ai i mea ia e faapea, ioe, e teu i o tatou aiga le oa a Samoa. It's not right anymore. Taavili le lalolagi, ua i ai suiga. Ioe. Especially for us, diaspora. Ia, le uiga lena. A o le fautuaga foi lea, e fai i le mafanau, vaai, ua lelei a outou galuega, fai a outou life insurance. E tapena lava e le tagata lona taimi. Manatua pau, tatou te oo loa i mea tau faalavelave, o le tasi lea faalavelave maualuga le feagai ma le tagata Samoa, o le a? Maliu, o saofai o aso fanau ia e le, ioe, seia vagana ua mananao le aiga e matuai faatele le aso fanau. A o mea ogaoga ia e feagai ma le tagata Samoa, o le maliu, o le saofai, faaipoipoga. A ua i ai foi isi tagata ioe, e le o le ituaiga mafaufauga foi lele tatou te nonofo e faafaigofie le reality lea ou te talanoa atu ai. O le mea moni, ioe, pe faafaigofie, pe faafaigata, po o le a lava le ituaiga mea tatou te taumafai, o le natura o le olaga, moving forward, moving on. Ioe, tatou te le, e tapena mai tatou e le tuanai, faa le mafaufau i le taimi lenei, a o lona faamoemoe is heading forward. E masani lava ona ou talanoa Samoa ia te oe i le upu lea o le diaspora ma le tagata lea e mafai, ia, ne i te i ua pe uiga le upu o le totoe, tagata totoe, remnant, tagata ua aveese isi, le toatele o tagata malolosi, o tagata healthy, tagata ae faatotoe na o nai tagata i le nuu o le Atua. E ala ona ou toe taua ia si mea lea, e afua ai la ona ou talanoa i le mea lea o le tapena lelei e le tagata, aemaise lava tatou nei ua i fafo. Ioe, o Samoa lava ia, a agai lava Samoa e faaauau le mea e masani ai, it's nothing wrong with that. But for us diasporas, o tatou i fafo, e i ai lou talitonuga, e tatau ona tatou mulimulitaia mea o lo o ola ai tagata o le atunuu, po o fea lava na e te ola ai, e lelei ona tatou mulimulitaia. Ioe. Aisea? Leaga e le o Samoa lea tatou te i ai. O lea tatou te nonofo, tatou te mulimulitaia ia mea, a faapea o lea e te ola i Amerika, silasila totoa. Ae le faapea la e mafai ona tatou ola ai, ae tatou te manatu e matua totally deleted Samoa ma le mea na tatou ola mai ai. E le mafai ona tatou faia le mea lena. Ioe. Tatou te mulimulitaia ia rules ma regulations a Amerika po o Niu Sila po o fea lava na te i ai. Tatou te mulimulitaia a latou rules ma regulations. A o le mea lava ia na fofoa mai lou soifua ma le ola, aua lava ne i e faapea e sese le mea na o tatou ola mai ai. E le mafai, e le mafai ona o tatou oo i le ituaiga mea lena. Tatou te faafetai i le Atua ona o le amataga o lou soifua ma le ola ma mea na tatou ola mai ai. Tatou te toe manatu i ai, tatou te tilotilo i ai, te iloa e i ai le taimi e te tilotilo, e tilotilo e tau lou mafaufau. E i ai le taimi e avatu ai, e toulu ai ou loimata, i le taumafaiga e papalu mai oe o laiti. A o le malie la o le mea, o le taimi tatou te taumafai ai e a foi le igoa o le mea, e transfer le mea lea i a tatou fanau, especially i tamaiti na fananau i fafo. E i ai lava tamaiti e avatu loa vave na sink in i mafaufau ma loto, ae i ai tamaiti e pei ta te fai atu e faamatala atu ae pei e pei e o le a le tau o le mea, pei tau amuamu le ata, a pei tau amuamu le faapea mai, se dad, a sole, se tuu ia kou mea o aso la, a. Ae tau lava ina ave i ai o tatou tiute ma faiva, just pass it on, a, ave i ai. Pau lava na mea, na taoga lea o le tamaitiiti e faamalu, pe talitonuina, pe leai. A o tiute ia ma faiva. O le mea foi la lena e ala ai ona tatou fai foi o le mea, e uma loa le taimi o tatou galuega i a tatou fanau, tatou te o ma le fiafia, we done with our part. Ua uma, po o le a lava la le o o le tatou fanau, mea lena ta te ata ai i isi tagata ia e omai fai mai le gagana le mafaufau. I tatou, ua avae lona ita i le Malo o lo o tulai mai, ma le taumafai e mulimuli ia Tuilaepa ma le latou foi, na sau loa laia lea, tape moli ma le aoaoina na feagai ma nai matua, ae sau fai mai le palauvale tele lava. Ae afua ona palauvale, o le mafaufau, leaga le mafaufau, ou te le tuuaia matua. Ioe. Leaga e leai lava se matua valea na aoai sana tama po o sona afafine po o le a, alu e palauvale, tusa pe i ai ni faifeau, tusa po o toafia tagata la e i ai, alu e palauvale, a sese mai lava palauvale i ai. Aiu, e faapena lou tagata matua, e faapena. Ae e te talitonu la i lau tala lea e fai atu, e leai ma se matua Samoa, seivagana le matua Samoa o lo o i ai ituaiga mafaufauga faapena, ua valea, ioe, ua leaga le mafaufau. They have mental issues. Ioe, e i ai le mea, o lo o i ai le mental faaletonu, le mental health. Ioe. Peitai o mea ia e tau o matua, o tatou uma, oe ma au ma tatou uma, na aoao ma aoai. Manatua foi lea ou te fai atu, o upu ia e lua o le aoao ma le aoai, e eseese taimi e faaaoga ai. Aoao beforehand. Afterward, aoai. Ioe. O lona uiga, fai mai le upu a le tusi, aoao le tama e tusa ma ona ala. E le o faaaogaina le upu aoai. E le i faapea mai le tusi e aoai. O le faamoemoe o le aoai, e muamua ona aoao. E leaga loa, e fai atu lava le aoaoga e le faalogo, then aoai. Ioe, o le aoai la lena, e mafai foi lava ona aoai i le sasa. E mafai ona aoai i le, ioe, i le sasa. O le sasa e aoai, ae le o le sasa foi lele ina ia faamalieina lou loto. Leaga e tasi lena mea o lo o tele ina, lea la e i ai le upu faapapalagi lea ua tele ina tatou faaaogaina, o le abusive, ua abuse ina ua sasa le tagata ona e faamalie lona loto. Seiloga e uma le ita. Aua e faapena tatou i le tele o taimi. E matuai fue lava le tamaitiiti se i malie lo ta loto i le ita i le mea na fai ai. Ioe. A o le sasa le mea lea e aumai ai ia, o le sasa e aoai, e aoai. Ua uma ona fai le aoaoga, uma ona aoao, ae le faalogo. E le toe ao, e le toe apply ai la le upu lea o le aoao. E le toe aoaoa. Ua uma ona fai le aoaoga. E le usitai, ioe, then aoai loa. E le fai se mea leaga pe a aoai upu ma tala. Ou te prefer ina foi le mea lena. Ae leaga e mo au lava ia, e le o te fai atu, na ou aoaia lau fanau i le sasa. Ioe. A o le malie la, lea la ua ola ae nei lau fanau, ua latou le mulimulitaia le mea na ou faia ia latou. Ioe. Ua sui le latou, latou te le talitonuina le sasa o latou. Lea la a ou vaavaai i ai, e i ai toalaiti lava nisi o latou pei a ou vaai atu a oo ina ita tele ua fue. A ua tele le suiga. Ua latou le sasa pei o lou sasaina o i latou, e pei ua faapena, faatonu i upu ma tala. Timing. E taua le taimi. Ioe, e taua tele le taimi. Ua ese foi le latou augatupulaga, ua ese lo latou taimi. Ioe, ua ola i le tulaga feagai ma lenei atunuu, e musu e valaau leoleo e fanau. E taua tele ia tulaga faapea. Ia, se i ou toe pai tasi i le diaspora ma le remnant o tagata o lo o totoe e feagai, pei e amata faapena lau polokalame mo oe i le aso lenei. Ta loa le isi pese, ia ona ou foi loa foi lea i a tatou polokalame masani. Tama foi lele, o lea ua ou faafetai ua ta le vaai atu i se palauvale. Ae pei ta te faatu ta te oo i tatou mataupu masani ia. Ioe, tatou vaai foi la ia le, a o le malie ia, e i ai ma le au, e i ai ma le au faalata ia ou te tilotilo atu, ou te iloa lelei lava. E i ai ma tagata foi lele, ona ou alu lea ou e ese le malie, o lea ou matamata, taumafai e follow le tagata lea e fai mai ana tala foi ia pei e uiga lua le faiga o ana tala. Ma lou kiliki atu i lana, lana page. So o le HRPP supporters, o le HRPP supporter ia le tagata. Ae ou te fiafia la i ai, e sau lava e fai mai ana tala faaleogalua pe sau e sipai ia te au. Pau lava le mea taua, aua ne i e palauvale. Taua e ma ou te le aveesea foi ia oe ma lau polokalame, e le pei o le tele o polokalame na i ai, e iloa loa e te le lagolagoina ia aveese oe. E le faapena lau tautua. Ioe, ou te naunau, te sau e te saofai mai i i, atonu foi o se faleaoga lelei mo oe. Ioe, fai au ma au faiaoga, ioe, i lenei 3 itula o le a tata faafesagai ai. E la tā tatou pese, o le na fai atu foi ia le faamaisega, na ta atu pese e molimoli ai ia o tatou alofaaga, o le faamaisega, ia o ia i tatou o lo o feagai ma taimi faanoanoa o le soifua ma le ola. Tatou taufai tausoa faatasi ia faamama le avega mo oe. Pe o se isi e te tau te tino ma oe, totonu o le lio faaleaiga, uo ma paaga, po o se isi foi e te masani e te iloa. Ioe, faamaise le Atua, pese lea, taina atu ma outou uma. Iesu e, lou Alii Faaola. Ua ou sau nei ia te oe, o au nei o le tagata agasala. Pe a ou manatu i le tele o mea sese sa ou fai. Ae peitai, ua e tali mai ia te au i lou alofa. O lau tatalo, ia faamagalo mai ia te au. Lou ola nei, e ofoina atu, e auauna mo oe, so o se mea. Manuia! Iesu e, ua na oe. Ua leai se tasi i lou loto e. O lau pai mai ou te maua ai le filemu. E fanoita pe ana leai oe Iesu. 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 Manaia upu, manaia upu o le pese. Lea ua ou vaai atu i si au uo, leva ona matetea. Lina Pina, le susuga i le faafeagaiga toeaina ia Talosaga, Reverend Elder Talosaga ma le faletua ia Neta Hitila, ia, mai le afioaga o Siutu, Savaii. si au uo mamae, si au paaga na ma tausaga faatasi i le Kolisi o Avele. Uso, o lea o lo o tapena atu le matou tama tuai ia Avele e agai atu mo Iuni, ia, e fai foi se sao aua ia le 100 tausaga o le tatou aoga. E i ai mea, a o faafogafoga mai pea lau susuga i le faafeagaiga, e i ai le mea taua lava ou te manatua, i le 18, 19, 89, ua uma le suega o le school search, ou sau loa i Tutuila. Na ou sau loa lea ou nofo i Tutuila. Ou nofo i lou uncle sa nofo i le aiga o Mageo i Pagopago. Ou sau ou taalo ai ma ou, sa ou kapeteni foi la i le au lakapi a Pagopago i le vaitaimi lena o le 1989. Le 1980, 1990, 89, ua galo ia te au. Ae ua ou faamatalaina le mea lea i si au uo faifeau lea. Na alu atu lava i Pagopago e sue au. Ioe, sue atu au e i ai la ma le, e taua ai le suafa o Seiuli Paul Warwick. Tuli atu lava e Seiuli si au uo talosaga lau susuga i le faafeagaiga, lea ua ou faamatalaina le taua o le ta faigauo. Ua ou te i lava i Pagopago, ua ou te i lava i le saili atu o le uso ma maua au. Ioe, e alu atu, ua ou oo i le tulaga foi lele tau saili taimi ou te sau ai nei. Ou te lani i Hawaii ia ma ou agai mai loa i le Malo tele. Na ma toe foi atu lava i ina, ioe, ma toe faaauau ai le aoga talosaga. Ioe, e le galo ia te au le ta malaga. Ma omai ai lea i le vaa e tau, o le a foi le igoa o le vaa na ta malaga mai ai i Tutuila? Vaa taumalua, sili ona taumalua i lena vaitaimi, Hamutana, Hamutana. Pe sao au talosaga po o e manatua i te i ua sese le vaa. O le igoa lena o le vaa o le Hamutana na ma omai ai ma si au uo, ma toe foi mai le aoga. Ioe. Le mafai ona galo. Ia, ina ua uma le aoga, ua agai ese ou sau, ioe, tautua ia Samoa i lana Manu Samoa mo tausaga e 8, 6, 8. Ona ou alu ese mai loa lea ma Samoa, ae ua ou faalogo ua sue si au uo i Malua. Ua alu i Malua, ia o lea la pei o lea ua fai ai le susuga i le faifeau. Talosaga mai le faletua, ia alofa tele atu uso, faafetai o lea faatoa ou maua lea o lea e te mafuta mai i le suafa lena o Lina Pina. Manatua pea oe le uo, uso e tau uso atu, manuia tele lo oulua feagai ai ma le faletua, ia ma le galuega a le Atua i totonu o Siutu i Savaii. Ioe. Tuua foi le aoga i le isi vaitaimi, pei uma o le faamanatuina o le 150 tausaga o le taunuu atu o le talalelei i Samoa, na fai la i le matou nuu, fai i Sapapalii. Ia na ma o ai foi, o nisi, o au ma nisi o nai ou uo mai Avele, matou o i ai i lo matou aiga i Sapapalii, ia i le faamanatuina ua le faia i Malua le fono, fono tele e pei ona masani ai, ae pei na fai atu i Sapapalii ia le fono tele a Malua. O lea foi la ou te manatua nai au uo ia, na ou alu ai foi lea ma ave i lo matou aiga, matou te tafafao ai, a o talavou lava le soifua ma le ola. A o talavou lava o matou laiti, tama talavou. Ioe. O la e matou te, matou te teenagers i lena taimi. Ioe, 16, 17, 18 tausaga le matutua. Ia faapena. A o lea la ua tai 60 ma toe, o le fuli i le lua le mea lea e i ai, a o lea faatoa toe feiloai. Alofa tele atu lau susuga i le faifeau, ia, lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua, alofa tele atu. O anapo, e uma lau polokalame anapo, ou alu i le fale, e valaau atu le tagata ia te au, ua ou fiafia, O le a ou le taua lona suafa. Faatoa maua la se avanoa nei i le taeao, ia ma talanoa loa lea. E faapea lana molimau, e fai si mamao o le mea e nofo ai. E faalogologo mai i lau polokalame anapo o la e galue, e faigaluega e mamao le mea e agai i ai le... E fealuai foi interstate, it's a truck driver. Ituaiga loli foi ia e te nofo ai i totonu. O lona uiga po o le 16 po o le 18 po o le 20 something wheels. Latou ia e masani ave loli pei e masani i lau tala. E faapea la le molimau a le uso, o lau polokalame e fai ma nisi foi o uso, ona e mamao le mea, ioe. E mataulia a 3 lava la itula e 4 pe 4 itula e te auauna ai, o le 4 foi lena po o le 3 foi lena itula e faalogologo ai ma fesoasoani i lana galuega. Ae o le mea na ma talanoa, ua ou fiafia i le aumaiga e le uso ina ua ou talanoa anapo i le mea e tau o le marijuana, o le pulou aitu, o le logo, o le laau foi lea o le tagamimi lea e masani ai tatou, ia ma le aisa. Ina ua ou faamatalaina la uiga o mea ia pe a maua ai le tagata, a ua ou fiafia lava ina ua admit le uso ma faapea mai foi, vaai oe uso, o au na ia tautino foi, o le tagata e alu ese mai le aisa na ia faia. A lea na ou admit atu foi au, na ou pai foi au i le marijuana. O le a le mea o le a ou pepelo ai? E iloa lelei foi e si au uo lea. Aisea? Le mea e tau o le bad influence mai foi isi uo na latou faia. Ae le faapea, na ala lava ona ou faia, se i ou tago lava e fai ma le mea e tau o le malovale. Mea e tau o le mika vale, ia mimika mimika, te i le faalogo atu ua leai se laulaufaiva fefe loa. Pei o le isi, pei foi la mo le mea o le au vaega ulaula. O le isi tamaitiiti, pei e ala ona tago e pei e mimita foi lele i le tilotilo mai tagata faapea, sole, e ulaula le tamaitiiti lale. Pei e pei foi lele e manao e fai ma tagata matua, pei e manao foi e le ulaula la o le fia ulaula, ae ulaula mo le mea e tau o le mimika. Le mai tasi lea mai sole o le o tatou a oo ina maua tatou i le mea o le mimika, aemaise la le mimika ua matua leai ma se control, ta te faalogoina atu lava le totolo mai o le mea. E totolo mai lava le mea, tea i lalo ota tauau, pasi ma lota ulu, fefete ma lota ulu. Ia le mea la lena e ala ai ona fai mea le tonu i isi taimi. Aisea? Ova le mimika. A faalogologo mai foi la le tupulaga talavou i le taimi lenei, tasi ia mea e maua tele ai mea o le tupulaga talavou. E oo foi la i mea o taaloga, tele ia o lena vaitaimi mea o le taalo, a e taalo e te le taalo ina ia e finau ma e follow lau game plan na e i ai, ae te taalo mai le au maimoa lea e matamata atu. Mea e tau o le a? Show off. Ioe. E mimita mai i tagata, aemaise la faapea o la e i ai ni toatele ni teine i fafo, ia o ituaiga mea na e oo i ai. Na leaga ai lea o le performance, ona e le o taalo i le finauina ia malo, ae taalo i le au maimoa. Ae tasi lea mea, ou te le natia lou fai atu na ou pai i le marijuana ma ou, ioe, ma ou ula ai. Na ou faaaogaina le upu o le curiosity, but e mafai foi ona ou faapea, o le mea o le mika vale, mimika foi le faapea, o la foi e lele lau tama lea, la foi e lele lau tama lea. Faapena. Ia na ona tago atu lava na ona lele tasi lava o le lelega tago atu ua leai se laulaufaiva, fefe loa. Ioe, e taua. A o le uiga la o lau tala ananei i le taeao, faasoa mai le uso lea, fai mai, uso, vaai, na ou faalogologo atu o e faamatala uiga ia po o uiga o le tagata e lele i le marijuana, e sao lelei oe. Ae talu ai ona o lea o le a ou faasoa atu le experience, o tagata e latou te faia le mea lea o le aisa, e faapea le molimau a lea uso na ma talanoa nei, e lelei le mea ia i latou na ona faaaoga lava e faatupu ai le extra strength. A faapea e te vaivai i lau galuega, E tasi lava sina mea e te faaaogaina i le aisa, e te toe e te toe malosi atu i le isi 12 itula. E faatupuina le malosi, e ala le mafaufau. A o lea malosi ma lea mafaufau ua ala, tatou te le o iloa ai le faatigaina e le aisa o le tino o le tagata. Ua tatau ona malolo le tagata. Manatua foi le divide ina o le 24 hours, fai mai le fomai sili o le mafaufau, i le 24 itula feagai ma le tagata soifua, e 8 itula e te faigaluega ai, mea lea na tai 8 itula, so o se atunuu lava, e 8 lava itula regular hours, 8 hours. Seia vagana ai ua e ovataimi, seiloga ua e overtime ia ona faaopoopo le 2, 3, 4, 5, ia pe double hours foi, but hardly le double hours. 8 itula e te faigaluega ai, e 8 itula, 8 solid hours you must rest. 8 galue, 8 e moe, ma le isi 8 e fai ai le mea e te finagalo i ai. 24 hours. Fai mai la o le molimau le mea lea o le aisa, e te ala faasoloatoa i le 24 itula. Mea la lenei lea na mamai tatou mentally, physically, e oo foi la i le agaga o le tagata. Aisea? Leaga ua tatau ona malolo le tino, ua tatau ona malolo le mafaufau, a o faiga a le aisa lea, e na te keep you awake. Ioe. Fai mai le faamatalaga e le uo, ua ou fiafia maua se ma talanoaga. Ou fai atu, uso, a maua sou taimi a e vaai mai loa te tiute, valaau mai. A o le isi mea taua Samoa i le mea lea o le aisa, fai mai le faamatalaga a le alii, e make sense i lau faalogo, fai mai, o le tagata e na te faaaogaina le mea lea, e tatau ona mate, e te le fefe ai i se mea, tiga ni mea leaga na e faia, e te le toe fefe i se mea, e te finauina se mea, e te le, totonu o lou aiga, po o fea le mea, e te finau lava as e sao le mea lea e te finau ai. E te le kea, e te le toe kea i se mea o le lalolagi lenei. E le vaaia foi foliga, but e i ai symptoms o le tino e vaaia i foliga ma le, ioe. Ae le se tagata foi lele faapea o se tagata e na te lagolagoina se Vaega Faaupufai. Ae na ata le alii ma faalogologo mai i lau polokalame anapo, o ou faamatala atu ai ia mea, foliga o le tagata e maua i le mea o le ai le marijuana, le ula o le marijuana. O i ina la, lea na maua ai le ma fesootaiga, nofo loa ma faamatala mai ia te au le mea lea. Ioe. Na ou fai atu i si alii, vaai, na ou faia le, na o le pau lava le mea na ou faia na ou iloa na ou tago i ai, o le marijuana. Tulou la outou faafofogaaga. Pau lena le mea na ou, ae ou te le i faia le logo, ou te le i faia isi mea, le typovi, I'm sorry, excuse the language. Ou te le i faia le mushrooms, ou te le i faia isi mea uma, but the marijuana. Sa ou pai i ai. Ia nofo loa le ma faamatala mai ia te au. Ou faapea loa la lea, sole, e leai la e sao lea tatou te vaaia uiga ma foliga o le tagata lea tatou te, lea latou te faia le mea lea. O le tagata e finau oti, e le fefe, e le popole, pe sese le mea lea e finau ai. Ioe. A o tua la o le tama lea, o ai le tama lea? Le aisa. Na ou fesilisili lava lea i ai, faafefea ona... Ae lelei la le faalogologo mai o tatou i Samoa, aua o le tagata o le Amerika, e nofo i Amerika. O le tagata e masani, fai mai, vaai, mea na e alai, a e alu foi i le vaalele, e le faatagaina le mea tau liquid i luga o le vaalele. Ioe, faguvai po o le a, po o le a lau faguvai fou e avatu. Ae fai mai, tasi la lea mea o le faguvai, faafofoga lelei mai outou ia i Samoa. O le faguvai, a e, o i ina e faaaoga e nisi e a foi, e ave ai le, e faaaoga le faguvai e load, e sasaa i ai le, mataulia o le mea fai mai e kilia lona lanu, E le maua foi la e le sosogi a le taifau, le K9. O le faamatalaga a le Alii e le maua foi e le K9 le manogi o le mea lea, pe a tago e mix le vai, tuu i totonu o le faguvai, lulu lea tilotilo atu i le faguvai, e leai ma se mea, pei lava o le regular water foi lau tilotilo. No smell, no nothing. Ioe. Na e alu loa laia lea ma oe. E te through lava i mea uma ia e le maua oe. I le mea lea o le aisa lea ua i totonu o faguvai. E lelei ona faalogologo mai le tatou atunuu, aua la e le maua foi la i le, e le maua foi la i le x-ray lea ua avatu i le tatou atunuu. Ae lelei lou faamatala atu o mea ia, mataulia foi o nei mea, sole o i inei e, o i inei e maua ai mea lelei uma, e maua ai mea leaga uma, e maua ai foi togafiti eseese uma, ituaiga mea ia. Tou te iloa mea o le, o le, le a foi, le export ina e tama nei o le mea, tulou lava, na ona faafiafia le pepa ila, momono mai loa i, ioe, i lou nofoi. Tou silasila la outou i ai. E le sese ata tifaga ia tou te vaai ai. Na ona afifi malu lava, o isi tagata e fai mai e folo i totonu, na alu loa lea fai le feau mamao i totonu ma sau ai i fafo. O isi e momono sao i totonu, ioe. Faauta ia, pei o lea ua agai tau lotoloto teisi lau talanoa i mea ia, e ese le taua. Le mea foi la e manaia ai lau talanoa na ou talanoa atu ai anapo, a o lea e pick up mai e le tagata, o le tagata mai le atunuu lenei o Amerika. Ioe. Ia, lena. Aua ala na ou talanoa, e aoga lau talanoa, aua na, o le aoga o lau talanoa anapo i le mea, lea la na pick up e lea uso, pick up loa ma taumafai e fesootai mai i lau polokalame, ia ou faamatalaina mea ia, ta e fesoasoani tele i lo tatou atunuu. E le gata ina tatou vaai i mea ia, o le faguvai le isi mea. Ina ua fai atu lea, e faapefea la na, fai mai e avatu le faguvai lea, na alu atu loa laia lea faala le faguvai. Ioe, faala le faguvai e oo lava ina e avatu, le a foi le upu foi lele e faaaoga e tatou i le mea o le chemistry, unsaturated, mo le ua toa, ua unsaturated le a foi le mea i lalo o le, ia vaai o lea ou te manatua lava mea o siata chemistry, ua toa i lalo, the bottom of the bottle, e faala la, ia ona e tago loa lea e ligiligi ese malie ese lava le vai, ia ona e faaaoga loa lea o le pauta lea ua toe toa i lalo, a o lea ua sao atu lau faguvai. Ioe. Tatou la ia e pei e malaga mai i le Malo Tutoatasi mai i le Malo o Tutuila ma Manua, Malo o Tutuila ma Manua agai i le Malo Tutoatasi, vaai mea ia, vaai faguvai. Tasi lena mea o lo o, o le faamatalaga lena e le uso. Ua ta fiafia, ta fiafia ua maua foi la ia ituaiga tulaga faapea. Ta te le iloa e oo faapea le loloto o mafaufauga o tagata i le faiga o le aisa. Ae manatua Samoa, pei ona ou fai atu lau polokalame anapo, ae na te lagolagoina foi la lau tala. O le aisa ia Samoa, e le toe alu ese. Manatua, e toe mimilo lava lau talanoa ia te oe i le nature, le natura, le galuega foafoa a le Atua. E taua foi la le aisa lea, ia tele ai tagata galulue, faatupuina ai tagata galulue e saili le mea lea, maua ai galuega a isi tagata. Ioe. A o le aisa lava ia, trust me, e le toe alu ese ma Samoa. E pau lava le faiga a Samoa e fai i ai, pei lava o le mea o le laau foi lele e faagata, tipi ese le momoe e faagata le tupu. Ioe, ia aua ne i toe tulai mai nisi, o a mea ua i ai i totonu, tatou alu ai faapena. Ma e le mafai, le mafai ona toe alu ese. Ioe. E oo foi i nei atunuu tetele ua matua fiu lava, fiu. O le a le uiga o mea ia? O faleaoga ia o le soifua ma le ola, o le mea e tau o le tagata soifua. E ola tatou e feagai ma faafitauli, o tatou faleaoga ia. Tatou te aooga ai i faafitauli. E aunoa loa tatou ma faafitauli, ese la le paneta e ola ai tatou. Ioe. E aunoa loa le tagata ma mea tau faafitauli, ua tatau la ona liu atua tatou. Ae le mea lena ou te fai atu ai, le nature o le Atua, o le alofa lava ia. O oe ma au, ia o lena. O le natura o tatou, e saili lava mea e oo ai le tagata i puapuaga. A o le Atua lava ia, e fesoasoani mai i le tagata. Tuu sole lena mea, aua le toe faia, e le aoga ia te oe. Ioe. O lona uiga la fai mai, tuu aua le toe faia e le aoga ia te oe. A o le aveesega o le faafitauli, e le aveesea. Aisea? It's a learning process o le tagata soifua. It's our learning process. Mea tau problems, mea tau faafitauli. Ioe. E le mafai ona aveesea. A o tatou tatalo la i le Atua, le Atua aveese atu mea nei mai matou. Trust me, lau tala lea ou te fai atu. Tatou te tatalo, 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 e le aveesea. A o le mea e tatalo i ai tatou, aumai le malosi faale-Atua e feagai ai tatou ma faafitauli. E mafai ai ona face e tatou a o le upu foi la o lou nofo nofo oe sola alu ese ma faafitauli. Never ever. Never gonna happen. Tatou te le o ese ma faafitauli. E feagai lava tatou ma faafitauli i aso uma o le soifua ma le ola. Ioe. A o le tatou fai mai tatou o i Sasae e leai ni faafitauli e maua i Sasae, talitonu i lau tala, tatou te o atu i Sasae o pepese mai tama ia na tatou feagai nei i Sisifo. Ioe. Tatou te o atu o la e fau ai i luga, fau i Sasae le mau faafitauli ia na tatou maua i inei. Po o fea o le lalolagi tatou te sosola i ai, same problems e face e tatou. We cannot run away from problems. But o le a le mea e moomia e tatou? E moomia e tatou the strength, le malosi faale-Atua. Ea, ea lena. E moomia e tatou le malosi faale-Atua e face ai e tatou faafitauli ia. Simple as that. A o isi lava mea tatou te, po o a, lea ou te fai atu, po o a polokalame a le Malo e fai ia tineia le mea lea, e le mafai. Ua pai atu i o tatou laufanua, ua pai atu i o tatou laueleele. Be thankful o lo o mafai ona i ai mea e mafai ona tetee, fai seminar, aoao tamaiti aoga, faatonu folau tamaiti aoga. A o fea e amata mai ai? Afai e amata mai luga i taitai le aisa, faapefea la ona control le mea lea? Afai o luga o tagata milionea, tagata maua tupe o le atunuu e latou te faia le mea lea, le uiga la lena o le tala. Nobody can control it. Aisea? Leaga e afua mai luga. O mea ia, o tagata e maua tupe, latou te faia le mea lea. O tagata, pei foi o lenei atunuu. E uma loa Bill Gates ma le isi auvaega milionea ma bilionea o lenei atunuu, le iloa pe level faatasi lava ma le au drug dealers. Ou te talitonu i lau tala lea e fai atu. Le iloa pe level faatasi lava Bill Gates o ai isi bilionea o le atunuu nei. Le iloa pe tumuai tutusa ia bilionea o lenei atunuu ma le au drug dealers. Ioe. Ia, e aoga lau, ia, si au pesepese atu le mea lea. E aoga foi i le tatou atunuu. Aua le faalagolago tele i le x-ray lea na avatu. Aua le faalagolago tele i le mea lena. Leva ona i ai le x-ray i Tutuila. Manua, feagai ma, a le molimau a i latou, e sili atu, that even worse. Tutuila le mea lea. E le mafai ona tea ai le aisa i le taunuu atu o le x-ray lea i Samoa. O lea ou te talanoa atu i le atunuu e fau ai le mea lea. Ioe. Tatou te faalagolago i ai. Ae fai ni seminar, fai ni mo mea o orientations i aoga, fai ni aoga faapitoa ina ia faagata. Pei o le laau foi lele e faagata le tupu. O lona uiga a tatou faagataina, e le alu ese, e tumau lava, ae le toe sosolo. Se i fai fai lava ina uma ma feoti atu i latou o lo o faia pea le mea, atonu e tau mama i ina. Ioe. Aoao tagata e le i, pei lava o le mea foi lele, le au fire watch i totonu o le suauu. Le aoaoina o i latou e feagai ma mea ia, a tupu se mu, aua ne i e whangā le vai straight i le mata o le afi. E te alu e fui autafa. Ioe. Water around the fire. Don't aim your hose, a water hose, straight to the fire. Aisea? E te alu atu loa i ina ua e blow le afi ma ola lautele le afi. Ae te alu e fui autafa o mea le mu, e gata i ina. Le uiga lena o lau tala, e faagata le mea lea. O le a na faafefea ona faagata? Fai mo mea orientations i totonu o aoga, aoao tamaiti. Ioe, pau lena o le auala. O lona uiga, o lea ua tatou fuiina autafa o le faafitauli, ia aua ne i sosolo i tamaiti, ae tatou te tuufau loa le mea lea. Na o le tatou o e attack, attack, attack kogamaliuaga, ua fia ni raid e alu, ua fia. E le mafai ona uma ai le mea. Lea ua faamavae lava le isi Komesina na alu atu i Amerika, ae na te silafia lelei e lea Komesina, e le o mafai e Amerika ona control le mea. Ae alu atu faapea o Samoa e laitiiti ona ola, ua ala. Lea ua alu ese lava ma le Ofisa o Leoleo. Na te le o mafaia. And none of them. E oo foi lava i le Komesina o lo o i ai i le taimi nei. E le mafai. Aoao muamua tatou i le nature ma le natura o le olaga. Aoao fanau i le natura o mea. O lea ou te fai atu po o ai le PhD e alu atu e talanoa i le mea lea. Lea ou te fai atu. E le malamalama loa i le natura o le olaga, maumau le taimi. Lena. Ua fia ni tagata atamamai o le tatou atunuu o lo o i Samoa, a o a ituaiga faafitauli o lo o tulai mai, leaga e finau le maso le mea. Ioe. E finau le faafiapoto le isi taimi. Ioe. So lea o le mea e fai ma tatalo i le Atua, aisea? Leaga pau lava lena o le soso o mea uma. Ioe. Na o le Atua na te aumai, o le Atua foi la e mafai ona ia faagataina. Through what? Through le mea o le educational level e aoao ai tagata uma. All ages. Mai le tamaitiiti e tau i le toeaina, aisea? Aisea ua, leaga o lea ua tatou faitauina, e oo lava i tamaiti ua latou faia le mea lea. E oo lava i le toeaina toeitiiti fuli le lua, lea e faia. O le a la le mea tatou o le a fai? Afai e amata mai luga le mea, o le a la le mea o le a toe, faapefea ona tatou o i togafiti? A lea ou te fai atu, tatou te talanoa loa i mea o fualaau faasaina, o luga e sau ai le mea e le alu atu i lalo. Leaga e leai ni tupe a tagata ia i lalo. E leai ni tupe a tagata ia i lalo latou te faia ai le mea lea. Na o le au maumea, na o le au mau tupe. A lea ou te talanoa atu i le atunuu e tele bilionea. California, le isi setete o Amerika e fau ai mo billionaires. Ae tou te talitonu, e masalomia foi tagata ia i mea ia. Aisea? It's good money. Maybe latou te le faia, ae i ai a latou tagata pushers, tagata latou te push ina le mea lea. Aisea? So lea o le tupe e lelei le mea. E tupe vave. Ioe. Ma e lea lava e fai atu le tala. Ioe. E uma loa pilionea o lenei atunuu, sosoo loa ma le au drug dealers. Ia pe muamua foi, e i ai foi isi drug dealers ua level lava i le level lea, o le a? O le au milionea. Tou te vaai i ai i fale, o ata tifaga ia tou te silasila i ai, e ala ona fai mafaufauga ia, o mea moni, e base i luga o mea o lo o feagai ma nei atunuu tetele. O fale e nonofo ai, o fale tioata, o taavale, o mea uma. E fealuai loa le tagata, o mea na e saili i ai mea, e masalomia i mea e te nofo ai. E masalomia i lau fealuai, e masalomia i taavale, e masalomia, so o se mea lava, e after lava ia tagata saili ma tagata suesue o lenei atunuu, ina ua all of a sudden te i ua alu ae i luga lou tamaoaiga, ae le iloa po o a au mea e fai. Ioe. Ia lena, Samoa lou atunuu e, silasila i le faguvai lea ua ou faamatala atu, manaia ia o le ma talanoaga ma le auauna, le alo o Samoa. e le maua e le sosogi a le K9 le pauta aua e luluina i totonu o le faguvai. Na ona tuu lava i le faguvai lulu e te le iloa se, e le maua, e le maua foi i le sosogi a le taifau. O le molimau lea a tagata o le atunuu nei, na latou faia le mea lea. O i foi la e tele ina export ai le mea lea, o faguvai. Ia, lava lau talanoa i ia mea, lea la pei lava ita se tagata ai aisa i lou talanoa umi i nei mea. Ah. Kasi tatou pese. Ia, foi mai la ia lea. Ia, na ou talanoa foi lea i tatou mataupu masani, sa le ita. Ah. Si mea le faafofoga. Tatou pese. O la ulu pe o i valu, sau se i faalogo atu i sina upu alofa se i filemu ai au. Malie lau fetalai, se i faamalu ai, o lo'u tino ua vaivai pei se galala i le fia inu vai. Le alofa lena e nā tama sani ea, o le alofa ua logo i tino lo'u malosi ua faifo. A o ai foi se tasi, se tasi na te iloa, se mea filemu ai se ua loto faanoanoa. E toatele le maeva, e manaia le vaaiga o mata, e fua tele le fatoaga i fua manogi ma fua matala. Sili ai le fua e tasi, o la'u rosa paepae, o lo'u sei o te tiu ai au e vaga i le afiafi. Le alofa lena, tēnā tama sani ea, le alofa ua logo i tino lo'u malosi ua faifo. A o ai foi se tasi, se tasi na te iloa, se mea e filemu ai se ua loto faanoanoa. Siufoga matagofie Faanana Jerome Gray, alo o le atunuu ua silia i le 70, savali i le 80 tausaga. Siufofoga, ia, o lo o tumau pea lona matagofie. O lau agai i le meatotino your assets, your properties, o au meatotino. Fea sau ai le upu? O mea e tō mai i lou tino, e faamemelo i ai le tagata soifua, not only the Samoans, atunuu uma o le lalolagi. Tatou te oo loa foi la i le nuu o le Atua, e oo mai i le taimi lenei, o fetauai le Middle East. E afua i se a? Eleele. O le manuia lena o tagata i totonu, nai fasi eleele o lo o vatau ai le Middle East, po o le sasae tutotonu. Ae le mafai foi ona tatou o ese ma eleele, o a tatou meatotino, o mea e faamemelo i ai le tagata Samoa. Ae ou te manatua ia lau, na ou faalogologo lata mai nei lava i le toe faatalanoaina mai o le susuga i le Papalii John Taimalelagi i le mataupu eleele o lo o faapea ona le maua ai se nofo lelei o afioaga ia, o Afega, tulou lou faaigoaina o suafa. Ou te talitonu o le toatele o i tatou e tau i afioaga. O Leauvaa, o Tuanai, o Levi Saleimoa. O le mea la e toe fia pai i ai lau talanoa, e le i umi lava ona faamalamalama e Papalii le aafiaga o Tulafono foi ia e tolu, manatua foi pili foi ia e tolu na faatopetope lona faiga, lea ua avea ma Tulafono i le taimi nei, lea la ua tatou faalogologo i le Ofisa o Faamasinoga i Mulinuu, pei na ū tetele ai, lea ua aumai pei e foliga pei ua aumai faa, aumai le tau o le mea, lea pei ua aumai pei ua vaai faavaloaga i ai, na papa ai Faititili i le aso lumanai ma luga ae o le fale faamasino i le aso ananafi ma tulai mai ai. O le taua o le mea lea na toe talanoaina e le CEO o Faamasinoga a le tatou atunuu, e le i leva, po o le vaiaso ea lea na tea nei. Lea la ua tulai mai si mea sia, o le a le mea na i ai? O lea ua agai mai Afega, e le tatau i le Faamasino Maualuga a Samoa na toe lote, ioe, le faaiuga a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Fai mai e a le tamaitai loia o lo o tu ma le afioaga, e tatau ona fai se faafinauaiga a o le i faia i ai ua avatu le faatonuga le tumau a le Faamasinoga Maualuga, taofia le afioaga o Afega, aua ne i toe galueaiina fanua o lo o nonofo faasolitulafono ai tagatanuu o Leauvaa. I se faautala i ai. O le a la le isi mea lea o le a tatou tilotilo i ai? Manatua foi lea na vavae ai i i Tulafono ia e lua, Tulafono o Fanua ma Suafa ma le Tulafono Maualuga a le atunuu ina ua aumai pili ia i le Nofoaiga talu ai, taumafai e a? E vavae ese, e lua ulu, tofu le Faamasinoga ma lona ulu, ma lona taitai. A o lea na finau le atunuu e le sao. Lea na finau oti le atunuu e le sao le Tulafono lea. Ae a? Na pasia lava. A lea ua toe inu i ai le atunuu na latou tilotilo i ai i le mea, na o atu lava e avatu i fafo, i tua avatu i Savaii faatalanoa, pe na lelei na faatalanoa, pe na faatalaole le faatalanoa, po o le a le ituaiga, na ioeina. Na omai lava ma le latou lipoti ma aumai e fia le aofai o tagata na latou lagolagoina. Ua a nei? Ia ua faautala i ai. A o lea na faamanino lelei e le, e le, e le, e le CEO o Faamasinoga. Toe pau lava lea o le sulufaiga o le auvaa, o le a? O le Court of Appeal ma le, ma le, ma le, ma le Faamasinoga Teutulo. A o lona pona, e leai se faamasino ua retire mai le Faamasinoga Maualuga na te faatinoina le faamasinoga lea. A o lea la ua tatou faalogo nei, lea la ua aapa i ai le lima. A. Lea ua aapa sao i ai ia le susuga o ai le... Ioe. Ia Simativa Perese. Lea ua aapa sao i ai le faamasino, le faamasino o le Faamasinoga Maualuga, e ave le faatonuga malosi e taofi, taofiga le tumau, aua ne i toe faaauauina le galueaiina o fanua ia e finau ai. Outou tilotilo la outou i le afaina. Tulou lava nuu ma afioaga. Ioe, ou te iloa e toatele outou o lo o faafogafoga mai, ae le mafai ona tuua ai lau galuega ma ou tiute taulogologo. Ioe. Lea ua aapa sao le Faamasino Sili o le Faamasinoga Maualuga, taofi, la e aumai e faaaoga ai le upu e le tumau le taofiga ia i latou ua latou nonofo faasolitulafono fanua ia i fafo mai ma le 173 po o le a le tele o fanua, lea e label, le label lea o le a? O le nonofo faasolitulafono. Ioe. A lea manino le atunuu, Peresetene o Fanua ma Suafa, Faamasino Sili i le Faamasinoga Maualuga, a lea la ua foliga mai ua aapa mai i le, ioe. O lona uiga o le a le mea o lo o tatou tilotilo i ai? E foliga mai ia te au lava ia pei ua solofa le mea lea na fai e le, e le, a, te le iloa po o le, a o lau lea tilotilo i ai. Lea la ua finau mai le loia a le afioaga o Afega, e le tatau i le Faamasino Sili ma le Faamasinoga Maualuga a Samoa na latou toe faalavelaveina le iugafono i le faaiuga a le Faamasino po o le Peresetene ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o lea e tau tapena lona iuga ma le aso e faatulai ese ai aiga o le auvaa. E le o toe laitiiti la le mea lea ua agai i ai. Talu talu ai, o lea lava e fai atu, o lea lava e fai atu le tala i le mafuaaga ua ala ai ona faapea Samoa. Taaalo le auvaega ia i luga, ae afaina ai tagatanuu o le atunuu. O lea foi matou te pepese atu, o le faigamalo ua tulai mai, tou te iloa outou, e tatau ona pepese fiafia Fiame, le Sui Palemia, le Kapeneta, le Fofoga Fetalai, o le Taitai, o le Taitaifono, e tatau ona pepese fiafia le faigamalo i le taimi nei. Aisea? They learn a lot mai i le faigamalo ua leva ona i totonu o le Malo. O le a la le mea e tatau ona fai? E le tatau ona toe faia se mistake. E le tatau ona toe faia ni mea sese, aisea? Because they supposed to learn a lot. Some of them na omai totonu o le faigamalo tuai. La e latou te iloa lelei lava mea na faia e le Malo talu ai, e le i sao na fai. O le a le uiga o le upu toeitiiti lava tuai tatou? O le a le uiga o le upu ua tatau ona sei ma le aa? O le a uiga o upu ia? O le a le mea e faamatala atu ia te oe? O le a le mea e faamatala mai ia te au? They knew very well what happened in the previous government from the last 20, 30, 40 years. They understand very well. A o le uiga la o lau tala, e tatau ona aoaoina lelei le faigamalo i le taimi lenei. They supposed to learn from mistakes. E le tatau ona toe omai toe follow i footsteps ia. E sao pe sese le tala? E le tatau ona toe omai le Faatuatua i le Atua Samoa, repetition, repeat mea ia. Ioe. E le tatau. O le uiga lena o lau tala, they should be happy. Ua i ai se faleaoga tele mo i latou. E le faapea e toe aumai e learn mai ni mea lelei, e leai. Tatou te tilotilo lava i le move lea e move ai le a foi, ia le Malo fou, compare i le Malo i le umi le taimi ma mea o lo o fai. E le toe manaomia ni aikia mo le alu i luma. They don't need any idea, good ideas from the previous government. They don't. Pau le mea e moomia, o a mistakes, o a mea sese, o a mea le i lelei, o a mea... Aisea e faapea ai le tala? Toeitiiti lava tatou atu ai. E malamalama lelei i mea ia. Afai la, o le tusa la i lau tala, o lea e advance, e advance le faigamalo i le taimi nei, e aoaoina mai i mea sese a le faigamalo talu ai. Tou te le toe moomia ni mea e move forward ai outou. Aisea? So lea na ua ia te outou, na ua ia te outou idea, ua ia te outou plans uma. The only thing we waiting for, how can you execute the plan? Or whatever plans that you have, o le mea e moomia e Samoa, how to execute. Ua uma ona ia te outou plans a le Atua. Mea na na filifilia outou. Filifili outou aisea? Ua ia te outou plans a le Atua. O le execution la, e le faia e le Atua, e faatino e outou. A o le mea sili ona taua i plans uma nei, o le faleaoga ua faataoto atu i outou luma. O a faleaoga? O a mea sese na faia e le vaega talu ai? E le tatau ona outou toe repeat ina mea sese ia. E le tatau ona outou toe ui ai i mea sese ia. O le advantage tele lea a le faigamalo i le taimi nei. Am I right? Ah. Ioe. O le, o le, o le, it's a great advantage o le faigamalo i le taimi nei. Latou iloa lelei lava mea faalafi, o mea natia, o mea piopio, o mea pepelo na fai, o mea, ioe, latou te iloa lelei le in and out o le Malo. O mea faatogafiti na fai, o mea e taumafai e le o popole i tagatanuu o Samoa, a o le mea ia manuia ai na o i latou i le tumutumu o le atunuu. So lea o le natura o mea e au foi i nei atunuu tetele, e faapena uma. But the learning process, that's what I'm talking about. Learn, you should learn. You should learn from the last 20, 30, 40 years, especially le Palemia, le Taitaifono, le Minisita o Galuega Tetele, pei o tagata leva ia. Tagata ia ua umi na i le Palemene, manino lelei i mea o lo o faalalafi, i mea e le i sao ona fai, i mea e leaga ona faatino. O ai la lea e ave i ai le faaamuia? Amuia outou. Aisea? Ua uma ona aoaoina outou i le a? I mea e sese na fai i tausaga e afe. Faapefea la ona outou le aoaoina? Ae a outou toe omai foi la toe repeat the same thing, faapefea ona fai le olaga o tatou? Ah. Faapefea ona fai le olaga o tatou? E le tatau ona toe i ai le repetition i mea ia. Aisea na tou filifili ai e fai le mea e tau suesuega o lo o faia nei? Aisea na outou mafaufau ai e fai le mea lea? A foi lea tou te manino lelei, e i ai mea nunumi, e i ai mea e le o manino, e i ai mea o lo o faalafi, e i ai mea o natia. Mafua ai ona fai lea forensic audit. E sao pe sese? E sao pe sese? O le afuaga tonu lava lena e ala ai ona ou praise ina le tatou Malo i le taimi nei, amuia outou. Ua outou nonofo ma le faavaa ma le faleaoga mai le Malo na tulai mai i tausaga e tele. O le faleaoga na aoaoina ai outou. O le a le uiga o le tala? Aua ne i toe repeat, repeat, repeat. Aua ne i toe faaluaina mea sese ia. Ae a outou omai la with that mindset, ua outou malamalama i mea na faia e le Malo talu ai, ae outou toe omai toe repeat, repeat, repeat. O le a le tala a tatou e fai? Ioe. Aua tou te ita ia te au. Ioe. Aisea? Mea tonu lava lea e tau o le matua e moni le alofa. Ou te matua mamao i isi faipule na i ai. E le faapea la e te faipule ma e tulai mai foi e te Minisita faapea ua maoae sou atamai. Leai. Fai ma faalogologo mai i le atunuu. Fai ma faalogologo mai i le atunuu. Ioe. Fai ma faalogologo mai i le atunuu, leaga o le atunuu e ana le mea na e te saofai ai. Ioe. Fai ma tau tuuai mai, ioe, fai ma tau uai mai taliga, fai mai tou fofoga. Ae aua tou te faapea ua fia poto le auaunaga, pe tou te faapea foi ua faafiapoto le auaunaga, leai. Ou te finau atu ia te outou, leai. O lau faaamuia ia te outou, le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei, amuia outou. Tele lo outou faleaoga e aoao mai i mea leaga ma mea mataga ma mea na faia e le Malo talu ai. E le se faaamuia sao la le faaamuia lea e fai atu. Tou faaaoga tatau, faaaoga tatau faleaoga ia. Ioe. Faaaoga tatau. Tusa pe omai, ioe, nisi ma faapea mai e leai se mea o tupu i le tatou faigamalo, e le tuua ai tiute ma faiva siufofoga o le taeao fou. Pe fai mai lava nisi o lo o i totonu o le Malo, e leai se mea o tupu. E le faapea okomeki na tuu ai o matou tiute ma faiva. E tatalogo pea Masefau seia seia mausali ma faatinoina a outou upu na ave i le atunuu. Ioe. Vaai foi le talie mai le HRPP faapea ua, leai. E uma foi le mea lea, ua agai atu ia i latou. E vaai la outou i ai. O fea la le mea e tu ai le mea e tau o le... E le o aafia i se mea e tasi le auauna ma le tautua. Tatou te o uma i itu uma ia. Ua se taitaliga foi le NPF ia. Ua se taimata, ua se taitaliga. But thank God, ua alia'i mea sa natia. Se faleaoga. O se faleaoga le mea lea. Ioe. Sole. Nei tagata Samoa sole, ae omai i mea faapea. Sitape. Ioe. Ia. O le faitau faalelei atu i ai Samoa i le mea lea ua tulai mai. O le fesili tele ai i afioaga ia, silasila foi tatou, lea la savali e fia? 3, 4, pe maosilia ma le 4 masina, amata mai le tausaga na tea nei. Faaleagaina mea toto, o mea totino, ioe. Afioaga. E i ai si ou uso lea ou te vaai atu i Faai, uso, tulou lava lou talanoaina o mataupu ia, faamolemole. Tulou lava leaga o i tonu foi i le nuu ma le afioaga. Ae le mafai ona aloese le talanoa, leaga o mea o lo o aafia ai tagata soifua. A o tagata foi la ia e taua e afua ai le faipule ma tagata o lo o i ai i totonu e afua i mea ia, lea la ua tatou faalogo, ua le manaia, ua le logo lelei i le afioaga o Afega le apaapa atu, e le logo lelei. O le Faamasino Sili, o le Faamasinoga Maualuga, e eseese faamasinoga. A o lea e malamalama lelei lava Samoa i Tulafono na faatatope nei le faiga, ua a nei? Afaina ai tagatanuu o Samoa e ala i le mea lea. Ua leva ona fia aapa ia nuu o i latou na faaleagaina a latou meatotino, e aapa i le a? I le Faamasinoga Maualuga, Faamasinoga Toe Iloilo. A ua leai se mea ua break down le bridge, le auala laupapa na sosoo ai mea ia, ua aveese. Ae se i toe manino lelei lava, po o fea tonu le mea o le Tulafono ua toe aapa mai ai i i le Faamasino Sili o Faamasinoga Maualuga ma tuu i i le taofi i i le mea lea. E ui lava ina fai mai o le faatonuga e le tumau, but still, o lea ua faatinoina lana pule faale-Faamasino Sili. Tusa o lea ua aapa mai i i le mea e i i le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le a la lau vaai Samoa? O le a lau silasila i ai i mea ia? O le a le tatou tilotilo i ai ma le amataga mai o Tulafono ia na faatopetope ona fai? O ai e tuuaia i nei mea? O fea e toe agai i ai, o a laina e tosi i le va o faamasinoga ia e lua? Ae le i leva nei lava i le polokalame a le alii o Tui, Tui Alapini, Tui E.T. Ma le la faatalanoaga manino lelei, ioe, le toe faataatia mai e Papalii John Taimalelagi, ina ua le afaina o tagatanuu o Samoa i Tulafono ia. Lea na faatopetope le faiga. Fai atu lava le Samoa, se i slow down laitiiti. Ae faatopetope ai i le faiga o le a? I le vaitaimi tonu o le COVID-19, le vevela o le COVID-19, na ona pau lava le mea o le faamaulu o le mask, fai le space o le tagata i le 6 futu, ae fai lava le fono. A o la ua aumai le, ioe, e le tatau ona toe faia ni fono, o taimi o le vevela o le COVID-19. Ae afua i se faiga ia? E i ai mafuaaga o mea. O le mea la lea na ou fai atu le tatou faigamalo i le taimi nei, ioe, tusa pe po ua iu mai au aoga ua e sau ma lau degree maualuga. Let me tell you one thing. E te le malamalama loa i le natura o mea. Lea ou te fai atu, sili pe a toe foi i te aoga. Ioe. Pe te iu mai fea ma fea po o a le maualuluga o ou faailoga, we are still in a learning process. E afua i le a le mea lena, le learning process lea ou te talanoa atu ai. O mea e vaai i ai ou mata i aso uma o lou soifua ma le ola, ma le siosiomaga e te ola ai, e fua i ai lau vaai ma mea e gata ai lou mafaufau ma lou iloa, o le mea faale-Atua le mea lena. Ioe. E le se mea e te aoia ma learn mai totonu o le potu aoga. Pe te sau lava ma ou faailoga e afe, let me tell you, we are still in a learning process. E aoaoina i tatou i mea o le natura i aso uma. Ia lea la, lea la ua outou vaai ai. O a mea o le natura? Lea ua aapa atu le President. Aisea? O mea na i ai Samoa mai lona faavae. E tasi le faamasinoga, e tasi lona faauluuluga, o le a? O le faauluuluga o le Faamasino Sili. E le tutusa ai ma tumuai tutusa le Faamasino Sili ma le Peresetene o Fanua ma Suafa. Am I right? E sao pe sese le tala? Sao pe sese le tala? Ia. Ioe. O Tulafono ia, o Tulafono ia na faatopetope lona faiga. Ou te talitonu i le faipule, ioe, sa o le a le itumalo? Sagaga 2. O lea na te faitauina Tulafono ia. Na manatu lea faapea, oh, this is the good time. E attack ai mea ia. Aisea? A lea e i ai le Tulafono e faalagolago i ai. Ioe. O le mea sili ona faigata, e le o aafia ai le nuu atoa, le afioaga atoa. Na o ni nai tagata faatasi ai ma le faipule, o lo latou taupulepulea mea ia. O le mea sili ona leaga, sole se kaili faa-Hitler le faiga o le mea. Tiga lava ona oi tagata i a latou meatotino, totino. E le mafai ona i ai se taofi e toe fetuutuunai ai le taofi ma faapea, ai, e tatou o ia e soalaupule, nonofo i lalo ma talanoa, ave i ai se avanoa i nai nei tagata ua fia tausaga ua nonofo ai i mea ia. Na latou tausia nei tagata ia, o a tatou mea o fai ai? O lea lava e agiagia le mea, na o ni nai tagata e le toatele na latou taupulepuleina le mea lea. Knowing very well o lo o i ai le Tulafono, Tulafono ia na faatopetope nei lona faiga. A o nei la e saili mea a nei nuu ma nei aiga ua faaleagaina. O le a le tala? E faapefea ona faatupe mea ia? Aliae ai le, e aliae ae le Saina ma lana 4,000 na bribe ai le CEO o le NPF. Ae na aliae foi le 2,000 a le faipule na bribe ai susuga i alii leoleo. O leoleo foi ia na ave i le 2,000, ua tatau ona fai i ai se faiga sole a le Ofisa o Leoleo. Leaga o lea ou te talanoa atu, o atunuu nei, e le taitai sao ai ituaiga mea lea o lou nofo ma tip le leoleo. E loka ai oe. Ioe. Pe fai mai e avatu o leoleo ua leva ona... Tasi la lena mea taua i nei atunuu, o le faamaoni o tagata i lo latou tautoga. E maga maga le tala lea ou te fai atu ia te oe, ae te nofo ma bribe se leoleo i le atunuu lenei. E oo foi ia Niu Sila, e oo foi ia Ausetalia, ou te talitonu o le mea e tasi. E taua i tagata nei le latou oath, le faatautoga, o le latou tautinoga, e ese le taua i atunuu tetele nei. A le avatu lava le 2,000 ma talia. Faafefea ona tupu, ae aua le faia o lea e pue e le tagata. Vaai ana le aliae foi mea o le NPF, e le manino ia Samoa, ae le o tasi lea mea taua e aoaoina ai ni CEOs uma o Samoa ma tagata galulue. Ou te le selu atu i le Tamaitai Pule, ioe, le malu, ou te le selu atu, ou te le faamimitaina foi lau tofa ma lau, ioe. E le i agina lava i luga o ni social media ma ni mea faapea le 4,000 lea na bribe ai. A na le maua nei mea ia, ioe, uma ona ou talanoa ia Lemalu, fai mai se tamaitai, Tuilaepa faamolemole se i tau uma le mea o lo o vevesi ai nei, ona ta talanoa laia lea. O lona uiga se taimi foi o lumanai, ia o le a tulituliaupu ia le tamaitai pule po o le CEO o le NPF ma te talanoa i mea ia. Ioe. Sole e ese le le manaia o ia mea. Se vaai o le a uma lava le fia lenei tausaga toeitiiti o ta oti atu, o lenei lava e talanoa nei mea, paupaua faapenei. A o le taua ia o matou tiute ma faiva. Ka fefe pe ana tutupu nei mea, ae leai ni mea faapea, leai ni platforms faapenei. E akiaki malie lava le mea o le tagata amio valea. E akiaki malie lava, ioe, seia oo lava ina oti ane. Ta te mafaufau ke ofo le mafai nei ituaiga mea faapenei sole. O le a? Ke ofo le mafaiga faapea, saofai le Palemia, CEO le atalii, toe manao e sau le atalii e Taitaifono le NPF, le lumanai manuia o Samoa. Faa-Samoaga lena o le NPF. Oka se manaia. Oka se manaia o le faa-Samoa. O le a? O le lumanai manuia o Samoa. Ae omai tagata e taumafai e operate le lumanai manuia o Samoa, o le matua gaoi lava sole. Very selfish. Ioe. E manatu faapito. Ana leai nei la galuega nei ma mea e faailoa atu ai, o le a faafefea ona fai? Le iloa pe faatoa aliae i le isi augatupulaga ua feoti atu tatou. Ae faafetai lava ua maua nei avanoa, a o maua le soifua ma le ola. Ioe. Ia. Toeitiiti lava taunuu mai lau lisi, toeitiiti lava taunuu mai lau lisi o loans, o le au vaega tetele, le au big shot, e big shot i loans. Tou te iloa le tamaloa polofesa lele, se na lelelele mai foi ia lau tamai manu tau mai fai mai, e ala ona faapena le polofesa lena, saofai i loans. Mai atu Tuilaepa. A o le mea lea e ala ai pei e tutu le toatele o tagata e lagolago ia Tuilaepa, aisea? They owe him a lot. Ia. Ioe. They owe Sailele a lot. Fai auala e maua ai. Ia vaai la le moi ia ua se taitaliga le NPF. Ae a tatou tilotilo totoa i ai, ke ofo le mafaiga fai sole. I tagata, le komiti faafoe, le komiti na latou ioeina le loan, manatua e i ai le pulega. O le pulega e i ai managers ia le toafitu, tulou, ma le CEO. E le gata la le CEO talu ai, loan ia, loan e toalua sili atu above the limit. E 400,000 le limit. Ae oso le toalua oso loan above that limit. Faafefea ona fai? A o le pule. O le pule, o le CEO o le NPF. Na alu lea telefoni mai fafo i le, e la se i, e approve le mea. Aue ka fefe. Se vaai, na o mea oti, mea oti, mea oti. Ah. Ia, lena. Tou te se i ou toe pai tasi lava i tua i le mea lea i le manatua foi e tau fai atu se tala ae fai mai le Maulolo. Ah. E tasi lea faipule, ioe, e le faaitiitia le taua o le soifua aoaoina faapotuaoga, e moni. Leaga na faiaoga i Avele o lea ou te i ai. Ae le i faiaoga la ia te au na faiaoga i le Form 3, Form 4. So e talafeagai e atamai. A pei lava ona ou fai atu, o lou poto mai le potuaoga, e sese lona e apply ina, ona iloa lea o le upu lea e masani ai tagata o tatou, ua sese ona e faaaogaina le malosiaga. Ua faaaogasese le malosiaga, le power. Ae a saunoa foi la le Minisita lea, le sui usufono lea, e te tasi lava lau faalogo, e vaai maulalo i nai faipule o le faatuatua lea o le FAST, faapea e le i lelei ni aoaoina. Ae a e faalogologo la i le tofa tatala a faipule o le Faatuatua i le Atua Samoa, e vala i sini. Ioe. Leaga e ese le mea e tau o le tofa faale-Atua, e ese le mea e tau o le tofa faafiapoto. Ioe. Ua a nei? E gau lava le sila i le fai. Upu a le atunuu. A saunoa i totonu o le Maota Fono, tilotilo. Ia, o lena. E le itiiti le talanoa pea ma le talanoa pea ma le talanoaina pea e le tatou tautua ma le auaunaga o mea o lo o tulai mai i totonu o le lotoifale o lo tatou atunuu. Ua avea le polokalame a le alii lea o Papalii lea, ma mea na oso ae i luga ma le isi ona ou toe vaai lea i ai. Manatua foi ia eka 10, 10 or 15 acres, lea na ave fai ai ia le lulu a le Ekalesia Katoliko o Siusega. Tasi lea mataupu ogaoga sole. Ioe. The abuse, abusive of power. Ioe. O sii o le telefoni, faatonu le CEO o le NPF. Vaai ni eka ia se i fai ai. Ioe. Fai le isi economist i le faatonu le isi economist. O le a le mea na tupu? Na foi atu lea o tagata na manumalo i le mea lea. E o atu e claim lakou prices, ae fai mai le isi economist, ko e o e fai le economist lea na faasinoa mai outou, totogi muamua fanua ia. Ioe. Omai totogi muamua fanua ia. E le faapea fai le lulu a le Ekalesia, tulou le Ekalesia ma le afioaga. Ioe. Ae tou te omai e avatu fanua, e avatu faapea fanua. Leai, tiagi mai e totogi muamua fanua ia. Ioe. A o lea la tautino ia le, e alu ese ma le NPF, not even a penny, not even a cent ua ave e totogi ai fanua ia. Tou silasila la tatou Samoa i mea ua leva ona natia i mea ia. Ia, oka oka sole. Ko ka vaai ni prices ua faapea ua fai i fanua, ua fai i mea totino, a o fanua, o fanua. Manatua foi mo mea o loans, a o le i avatua se loan ia te oe, e siaki muamua, e lua mea e mulimulitaia e le NPF e siaki ai. O le a? Mea tau properties, o mea tau securities, o mea secure ai le loan. O a mea secure ai? O fanua, o fale, ia ma mea tau o le a? Profitability, o profits, o tupe maua a sau pisinisi o i ai. Pau na o le lua e mafai ona maua ai oe, lea la na o ai vaega ia e toaono. Lea e manino lelei, pisinisi ia e ono, ou te faafetai i le Atua, o le faaaogaina tatau. Manatua, o le pisinisi o tagata toatele, a o pisinisi a tagata Samoa lava ia. Ioe. Pe Saina Samoa, o le Saina Samoa ua i ai ana meatotino i Samoa. Po o le a le ituaiga kamupani, o le kamupani e le o se individual person e le i ai le mea e le mafai ona totogi le loan. A o le kamupani itself, lea ua uma ona go through i process ia le pulega ma le foi ma le komiti faafoe, ua uma ona go through uma ai. Na ui le process, o le a le process? Na saili mea tau securities, na saili i le alagatupe, po o lelei le tupe maua a pisinisi ia. Ona fua loa lea i ai o le ioe ma le leai. 67 i le 6 tagata i pisinisi. Manaia. E leai la se mea o leaga ai. Went through the process. A o le 10 miliona lea, le i ui i se faatulagaina e tatau ona ui ai. Ae fai i le maso le mea. Fai i le malosi o le a? Abuse le power o le Palemia. E fai foi lea e ese le faigofie. Manatua foi, lea la ua feagai, ana faapea la o panoa, e fuafuagata lana fai ia panoa. Aisea? Leaga o le isi tagata e le aiga, e leai se relationship. Ae a le atalii? Pe fai i le taimi o working hours, pe fai after working hours, e le popole, na o le fai atu, son, vaai ane ia le Saina lea ua, lea la na faataua ia le hotel a le a foi, a le Leuaina lea na i ai, lea o le a tuli atu i ina i le ofisa. Son, vaai ae le mea lea, vaai ae le mea lea, vaai le faigofie ona fai le mea. Ae faigata pe a feutagai ma le isi tagata. Aisea? E alu le taimi, but e tusa ai ma le tala a Panoa, pei e foliga mai e demand le faiga o le mataupu a le alii. E le i i ai se mea foi lele e tulaga mai o faaletonu ai. Pei e alu atu faapena, pei e faamalosi le fai atu. Na fai atu lea o Panoa, se leai e tatau ona totogi. Ia fai mai e a? Se i faauta tatou Samoa i ai. Ae tasi lea mea na mafua ai lava ona taumafai toe faafou ae loa le 3 tausaga o le konekarate, ua le 3 tausaga, ae 1 le tausaga. O le auala lena na tuli ese ai, e le i faapea na fai atu ua tatau ona tuli oe, pe na gaoi Panoa, e le i i ai ma se mea faapena. O i le feutagaiga na taumafai ai e aveese Panoa ma le CEO o le NPF. Ia se i faauta lea i Samoa, o le a la le faalogo, o le a la se faalogona a le tatou atunuu? O le a se tala a tatou i nei mea? Ioe. A o le talosaga lea a le tatou polokalame. O le Tulafono lea na faatopetope na fai lea ua liu Tulafono le pili, pili ia e 3, le tatou faigamalo, se aveesea ia mea. Aveesea ia mea. Ioe. Faaaoga tatau le 2/3, e le teitei foi avatu e le Atua le 2/3 ia te outou. O mea na natia i le fia sefulu tausaga, aoaoina outou mai mea, ioe, toeitiiti lava outou tuai i ai. Mo au lava ia, we are way too late. Ioe. Aoaoina tatou i mea ia. E le teitei avatu e le Atua ia te outou le 2/3. Tasui mea ia na fai i le malosi. Toe faafoi ese, aveese Tulafono ia. Toe vaai le LTRA 08. Ou te pese pea i le mea lea, leaga lea ua fai mai la le Minisita e agatonu le Tulafono lea. Fai mai le Minisita, e le tatau ona toe talanoaina, o lea ua aveese mai fanua tau Samoa i lalo o le LTRA. O le fesili, why in the first place? Aisea na tuu ai i lalo in the very first place? Aisea na tuu ai i lalo o le Tulafono lea, fanua tau Samoa i le amataga o le Tulafono lea? Why? Le a le mea ua toe remove ai, all of a sudden remove? Knowing very, you know very well, e sese. Ioe. E matuai sese lava. Na ala ai na toe nonofo, na vaai mai loa i le pesepese atu o tagatanuu o Samoa, e le tatau ona tuu i lalo le mea lea. Fanua tau Samoa. E le tatau ona i lalo, e le tatau ona i lalo o le Tulafono lea. Lea la ua nonofo loa ma remove. Remove fanua, ae sau ma le faaupuga, e le tatau ona toe talanoaina le mea lea. O le Tulafono lea Samoa, e le tupu i le 10, 5, 10 po o le 15 tausaga. E le tupu i le taimi lenei. E le tupu i se taimi lata mai. Lea la i lava ona talanoa ma talanoa pea i le unborn generation, o latou na e suffer i le Tulafono lea. E le tupu i le 10 po o le 15 tausaga. E tupu i le 20 upwards, 20, 30, 40, 50 years, na tatou tilotilo loa le Samoa, ua react mai le Tulafono lea. E le mafai foi ona tatou iloa le lumanai, pe toe tutū mai se isi faigamalo maua le 2/3 toe foi mai, toe ave i lalo o le Tulafono lea, ia lea, fanua tau Samoa. Mea na e ala ai ona finau, aveese, totally removed. We have no idea. We don't know tomorrow. E le oo i ai se iloa o oe ma au. Tatou te le iloa le isi 20 tausaga. Pe tutū mai foi se isi faigamalo e sili ona le alolofa, toe aumai uma i lalo fanua. A lea ua tatou tilotilo i le Saina na sau nei, ave i ai le 10 miliona, se i fai mai foi 10,000, pe 100,000, pe afa miliona, ia pe tasi foi se miliona. Ae alu faasoloatoa lenei 10 miliona, ae leai ma se paupau e tasi pe fai sona sao mo le atunuu. E tele mea e sau faaaoga le fafine Samoa, maua fua lona toalua i teine o le atunuu, tamaitai o le atunuu. Ioe. Ae tau sola le ua, ae le totogia le aitalafu. Na faafefea nei ona fai mea a tatou? O le lui a le siufofoga o le taeao fou i le LTRA 08. Lau Afioga i le Minisita lea e feagai tonu ma le mea lea, e le faia mo oe le Palemene. E le faia mo outou le Palemene in the next 10, 30, 40, 50 years. O le finau, remove, totally remove the LTRA. Leaga isi, a lea fai atu le mafuaaga e afua. E toe tulai mai foi nisi, who knows? Pe a oo ina le sao outou faaiuga fai ma faitauina e Samoa e le alolofa outou i le atunuu, e afua i le a? A lea ou te fai atu, tatou te talanoa loa i le alofa, tatou te talanoa i le decision making. A oo lava ina le fiafia ma le fiafia ma le fiafia pea Samoa i le sese o outou faaiuga fai, toe tulai mai loa lea o se faigamalo e sili ona le alolofa ia Samoa, ma toe faafoi mai, ioe, fanua tau Samoa under the law. Le a le law? E sao la pe sese le tala lea e fai atu? Mea na ou te le lagolagoina ai au ia, au, me, myself, and I. Ou te le lagolagoina fai mai aua le toe talanoaina le Tulafono lea, o lea ua remove ese fanua tau Samoa. Muamua le fesili, aisea na tuu ai i lalo i in the first place? E i ai se mafuaaga na tuu ai i lalo i i? Fesili lona lua, aisea ua toe aveese ai? E sao le mea lea e finau atu ai le atunuu? Fesili lona tolu, e faafefea pe a toe tutū mai se isi faigamalo i le lumanai e sili ona le alolofa ia Samoa ma ona tagata? Toe faafoi lelei mai lava le Tulafono lea ia fanua tau Samoa, customary lands, omai toe faafoi tuu i lalo o le Tulafono lea, ina ua tatou feoti ua matua paleleaga lava tatou ivi. Leai ma se isi o tatou, matua liu efuefu uma tatou ivi. E oo ia te outou na e nonofo mai i le Malo i le taimi lenei, tou te le faitauina ao o le lagi. Tatou te le iloa le mea e sau ai ma agi i ai le savili. Leai se isi o tatou e faitauina aso o le Atua. Ioe. Ioe. Leai ma se isi o tatou. Leai se isi o tatou e itea le lumanai. Ae aua tou te, ae aua le faamoea le atunuu i ituaiga tala ia, aua lea ua aveese ma lalo le LTRA Tulafono. E le faamoea faapena Samoa, e ou le nofoa lena e te saofai ai. E le faamoea faapena le Samoa faafogafoga ma faalogologo atu a o outou faia tonu a le atunuu. Aisea? Ua avatu le faaaloalo ia te outou, tou te nonofo ai i nofoa o le Palemene a Samoa. O lau fautuaga, na ona tuualalo atu lava ae pule outou. I rather remove the whole thing The law itself removed, totally removed. Aua le aveesea na o se vaega, aveese atoa le Tulafono. Aisea? A lea ua ou fai atu le reason le na ou, I'm begging you. I beg you, please remove it. We have no idea what tomorrow will be. Ea. E afua ai ona ou fai atu le atunuu e. O le Tulafono lava ia lea itself, e le maua i se 5, e le maua i se 10, e le maua i se 10, either from 15 upwards, faatoa tatou vaai ai loa laia lea i le ogaoga o le Tulafono lea. E le vave maua sona tali i le taimi lenei. Aisea? E sau pea ma faasolosolo mai nofoaiga. E sau loa se nofoaiga e sili ona le alolofa, sili atu nai lo le nofoaiga talu ai, ona tatou iloa loa lea Samoa, le mea e moni ai le augani atu. Ioe. E moni ai le taumafai e augani atu lo outou paia ma lo outou mamalu. Aveese mea ia. Aveese le Tulafono lea. Ioe. Ia, ma tatou i nai nuu ma nai afioaga ia na ou talanoa atu ai. Malo le onosai. Malo le onosai. Ae tatou mataitu pea, po o le a le faiga a le Faamasinoga, o lea o le a agai i ai. Tatou onosai pea. Aua le toe manatu i mea totino ua faaleagaina. Let's gone be bygone. Aua le toe manatu i ai. Just let's gone be bygone. Faaalu, tafea. Toe fotuai tapuaia, atonu e malie mai le afioaga o Afega ma faapea mai, ia, tuu atu loa na fanua ua leva ona tou tausi i ai. Ua leva ona tou galueaiina fanua, ma tou teuteu i fanua. Ioe. Ae o le molimau na ou maua i au uo e omai foi i totonu o le afioaga, e le aafia i totonu o le mea lea. Fai mai le latou molimau, e toaitiiti lava latou o lo o faia i le malosi sese le faamoemoe lea. Ia ua o lo o i Samoa. Ioe. Se i tatou faauta tatou i ai i le atunuu. Ae na fai lava ma le mautinoa, aisea? Lea e malamalama i Tulafono ia na faatupetupe lona faiga. I le vaeluaina o Tulafono ia, ae i ai ma le tagata o le aiga lea e saofai i totonu o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E malamalama totoa, e malamalama lelei i mea tau tuaoi, o mea tau fanua, tau Samoa. Ioe, tatou faauta tatou Samoa i ai. Ia, e i ai le talitonuga, lava le onosai, mau le toovae, tatou silasila totoa. Ae tasi lea faipule ou te le ite, ae i ai lou talitonuga e le toe tulai mai i le isi palota o lumanai nei. Aua o lea ua ou tau vaavaai atu, o matou lava ia i Savaii, e laki pe a toe i ai se isi e palota ese ma le Faatuatua i le Atua Samoa i Savaii atoa. Talitonu, ou te le fai atu i talitonu, ae silasila totoa i le mea lea. Leaga ua tofo Savaii i le faamanuiaina e ala i le poloketi lea. Ioe. Tasi lea mea matagofie i le ma faatalanoaga ma Ale ananafi, le sagisagi mai o Ale ma fai mai le tala a le igoamatua. Ua le gata ina totogi pili o fanau, ae pe toafia ea tagata o le latou itumalo, se ua galo ai ia te au sole, 25 or 27, 23 tagata o lo o feagai ma le masini o le dialysis. $50 le vaiaso pe $50 le masina, faatele le aofaiga o tagata, e fia lena tupe? E se i vaai la i ai. 50 i le vaiaso, 200 i le masina, e fia le aofai tagata ua galo ia te au, pe 25, 27. Ioe. Se i faauta la outou i ai. Na i ai ni mea faapea na fai e, le ma, e ni Malo talu ai i o, to, i o tatou tagata? A o fea atinae o lea o lo o omai le auvaega ma fai mai ai le Malo o le a uma le nofoaiga e leai ni atinae o faia? A o a ia paupau e fai atu? A outou tulai mai, a faapea tou te tulai mai ae tou taofia le poloketi lea, tou te iloa le tala, e alalaga le atunuu, e savali le atunuu e aveese outou right away. Aisea? Leaga o lea ua tofo le atunuu i le a? I le alofa. O le a le mea e tau o le alofa? O le faaiuga ua sao lona faiga. Ioe. Mea lena e tau o le alofa. Sao le faaiuga. E sese loa ma leaga le faaiuga e fai, mea lena e tau o le leai, leai, leai ma se mea e tau o se alofa. Leaga foi la e fai ma le iloa, la e iloa lelei lava le faaiuga lea o le a fai o le mea e oti ai tagata. Ae o lava e fai, aisea? E fai le mea e faamalieina ai na o se vaega o tagata. Let the people praise him or her. Na vivii lava le tagata ma le leiloa, na o sina vaega o tagata. A o le lautelega o Samoa, lea faatoa maua i i le poloketi lea. Ua ou fiafia i le faamatalaga e le Afioga i le Igoamatua. Pei sana pese fiafia o ni ufi e tutupu i le a? I le mafaufau, loto ma le agaga. Aisea? Ua i ai. E moi lava o tupe a le Malo, a o lo o i lalo o lana taitaiga le itumalo at a time. O le fiafiaga sili ia te ia, ua fai sou sao mo lou itumalo. Ae alu atu sao lava ma le fautuaga. Outou ia taitai o Fono Faavae, fai ma le faamaoni, fai ma le tonu, fai ma le sao. Ona outou iloa lea, aua ne i mamao ma le mea e tau o le matapeapea, fia fai mea. I ina e oti ai le poloketi lea. Who knows le iloa pe te i ua uma atu le isi 5 tausaga ae faapea o le a le toe aia i ai faipule ma Minisita i itumalo, ae totofi ae e outou. Pau lava le mea a le faipule ia e fai, tilotilo ma lagolago, supervise ma tilotilo i ai, faufautua. Ioe, let the, ioe, le district po o le a lava le atunuu, le pitonuu ma le a, let them run the show. Ae faufautua i ai taitai o le, ioe. Ae se i o tatou mataitu lenei 5 tausaga muamua, ia, po o fea e agai i ai le faamaoni o tagata. E le faamaoni loa tagata, then our, si a tatou mea ua going down the hill. Ioe, e moomia le faamaoni o tatou e faatino ai ia vaega ia o le tautua ma le auaunaga. Ioe. Ta tatou pese lea. Liliu mai. E i ai le faaaliga taua, lea ua i ou luma le faaaliga lea. O le faaaliga taua ua taua e faaigoaina faapea o le omai faatasi. Come together. O le pei faa-Peretania mai lona faiga. Join us as we promote mental health awareness by providing a safe space for all age groups to experience how mental health is a part of our lives. Ia lea la na ou talanoa i le taimi muamua, faamai o le mafaufau. All age groups, we need to come together to do something to overcome this problem. E pei o lea aumai e sponsor mai e le Samoan Affairs. Tatou uma i nei California, tatou i nei Long Beach, o Lakewood, o Carson, Compton, ma, ia, ma mea uma, e moomia le tatou e faia i le aso 11 o Me, ioe, o le tausaga nei. E amata mai le 9 Amo e tau i le 2 Pimo. O le nofoaga e faia ai, e faia i le Foisia Park, le paka lea ua faaigoa i le Aiga Samoa o le Foisia, i le aai o Kasone, po o le aai o Carson, o lona tuatusi 23410 Catskill Avenue, City of Carson, California, 90745 le area code. Lelei le tatou vaavaai ane i ai le tatou atunuu, ioe, e manaia le tatou all ages, mai i le 3 tausaga seia pai i le 50 tausaga. Lona uiga, o se faiga tou te o atu uma ma tatou fanau, fai ai ia discussion, e i ai le free lunch, o le free event, e leai se tupe e totogia. Free event, free meal, free lunch, free raffles, free mea uma, resources, e free mea uma. Na ua tau atu le aso e amata mai o tamaiti mai le 3 e oo i le 12 tausaga, o latou mea e fai, o le a faia le mea o le culture art, o siva, dances, music, ioe, o mea na e feagai ma tamaiti mai le 3 tausaga e faagata mai le 12 tausaga. O i latou i le 13 o le 19, o lona uiga o le vaega o le teens, teenagers, ia o le vaega o le healthy relationship, o le communications, ia ma le isi vaega na e tolu ai, ia latou subjects e mea talanoa i totonu o le fia itula, 11, 12, 12. E na o le 3 itula ia le mea lea. Ioe. A o le 20 agai i le 49, o lona uiga ua tatou vaai i tagata foi ia taulelea ma young couples. Ia, o lo o mea latou te talanoaina o le strength, self compassion, and goes on, mo le silafia e i tatou. Ia ma i latou o le vaega le aumatutua i le 50, ia, e le gata ina tatou atu e avatu a tatou fanau, ae i ai mataupu o le a talanoaina feagai ma special guest i le aso, e talanoaina le mataupu e mea tau mental health, po o mai ma gasegase o le mafaufau. A fua mai le 3 tausaga e pai i le 50 tausaga, o le a faia lea faamoemoe i le aso 11 o le masina o Me, masina lona 5 i le tausaga nei lava. Faia lea i le Foisia Park i le aai o Carson. O le tuatusi 2340 Catskill Avenue, Carson, California 90745. Ia, o vaega na e tatau mo i tatou uma lava. Manaia nai seminar ia, manaia nai mea ia, e free mea uma. Free meal, free le raffle, e lona uiga fai foi raffles. Faatoa tatou iloa faailoga i le taimi lea. Yeah. Free resources, free le event, e lona uiga e leai se fee, free lunch, free mea uma lava. Faafesootai ane le telefoni valaau ane i ai o le 310 538 0555. Telefoni na a le Samoan Affairs i Carson. Ia pe valaau mai foi le tatou le telefoni i nei i le tatou ofisa mo nisi faamatalaga. Ta le tatou pese lea, foi mai faaauau le tatou tautua ia ma le auaunaga. Le malaga ua faasaasaalutu. matagofie, susuga i le faafeagaiga Lale Peteru ma le faletua ia Vini. Ia, ioe, matagofie upu o nei pese. Tasi lea taleni manaia, a ka fia maua lea taleni, mo mafaufauga o upu. E faalogologo lelei e i upu o le pese lea. E ese le oa o le gagana. Oa ia o le gagana lea e fausia ai le pese lea na outou faalogologo lelei i ai. Manaia ia o le uma ona e faalogologo, aua tatou te faalogologo na o le fati, ae manaia ia o upu. Manaia o upu o lea pese. Mea ou te fiafia ai, sa ou fai atu i le tatou IT, ta mai le pese lea, ou te fia faalogologo i ai, ona o le gagana o upu. O lea e faailoa mai e Solitofaga Suesue. Ia, malo, faafetai le mafuta mai. O Paulo Falaniko, fai mai le tala a Paulo Falaniko, o lo o i ai le earthquake o lo o tupu ane i Taiwan, 7.4 magnitude le malosi o ananafi. Oka, e malosi, a faapea 7.4 magnitude, oka, oka. 9 dead and more with, oi sole. Talofa e. O lona uiga, o lo o saili pea, ou te le i, faafetai Paulo Faniko, ia, mo le faailoa mai o lea vaega. Ioe. O lea foi faapea mai Malia Iata, vaai ia Faguu ma Agakala la e fai mai i le maoka viiga faulaiga, fai mai e pepelo Moala, fai mai e fai nei. Ia Iata, e maimau ai le tatou taimi. Ioe. Aua e faalogo foi lea i ai, e le aumaia se tala, ana fai mai e pepelo ia Moala, ma aumai se tala leaga e faaleaga ai, e alu le sa, e alu e su, ioe, mo le lumanai. E ese lota faanoanoa i mea o lo o tulai mai. E le o ni se taimi na ou talanoa atu loa lea i mea tonu lava o lo o tau i ai lau vaai ma le natura o mea e aoao mai ia te au i le tatou aiga faaupufai, ma ou te le solomuli lava ou te talanoa i se mea. Aisea? E aoga foi mo latou. Atonu e le fiafia le tatou faigamalo faapea ua matou sa'i atu. Na ona ou faamolemole atu lava, afai matou te sa'i, e le se sa'i le aoga. Ioe. O se faleaoga lelei mo matou, o se faleaoga lelei mo outou. Ua ou faalogologo ma le manino, na i ai le polokalame na talanoa mai ai le Taitai o le tatou Malo. Na ou lagona lava, e i ai lava le mea ua ou iloa, na ou faanoanoa ai. Ioe. O lea la o le a ou taumafai e ave sau message i ai, pe mafai ona maua sou taimi ma lana Afioga. O lau faalogologo, e na te le taliaina le palota atu o i tatou i fafo nei. E le i direct le aumaiga, but o iu o saunoaga e te faitauina ai. Ma o lau tala foi lea i totonu o le tatou le Faatuatua i le Atua Samoa, supporters, faagalo lea mea. Ioe. A faapea lava o le mea lea ua alu i ai le iuga a le Palemene tatou te o i Samoa mo biometrics, go for it. Aua tatou te finauina. Ioe. E pau lava o lona, manatua foi, tasi lea vaega o le latou anavatau. Ioe. E tasi lea vaega o le anavatau, o le a? O le palota atu o tatou i fafo. E le o i ai se faaupuga tatou te o atu i Samoa e fai ai le palota. O le faaupuga na aumai ai le, mo tatou i fafo, e le i aumai foi faapea foi tatou te o atu e fai le palota lea, e fai ma taui, e taui ai tatou i lo tatou agalelei atu. E leai se faamoemoe faapena. Ioe. O lea tatou te mulimulitaia a latou saunoaga na fai. O a saunoaga na fai? Taumafai e palota atu i fafo. Ioe. Ioe. Pe tatou te o i Samoa e palota ai, pe tatou te palota atu i fafo, Samoa o le tala moni lava, e le toe i ai se avanoa o le faigamalo a Sailele e toe tulai mai ai e tauave le atunuu. E le toe pai, e le toe oo. Ioe. Aisea? Leaga ua maualuga mea e faia e le faigamalo o lo o tulai mai. Ae pau lava lea o si au toe tuituimalofie. Ioe. Leaga o le mea o le toeitiiti lava tutusa le broken souvenir ma le broken promise. In my broken souvenir. Le foi lingo, le foi upu o le pese lena. E le faataunuuina loa mea na folafolaina. A le o lena la, toe o e reword, rephrase, rephrase lea, toe o e rephrase la outou vaega o le anavatau. Toe reword pe toe rephrase. Aua ne i faapea le tala, o le a mafai ona palota mai outou o lo o i fafo. Matou te le mananao foi e faia o se taui mo lo matou naunau atu i fafo. Not at all. Matou te le o taumafai e fai o se taui as a reward. Sese. That's very wrong. Ioe. Ioe. E le faapea e fefefe tagata Samoa e o atu e palota i Samoa ma fai mea i Samoa. Ia outou iloa la, e eseese le vote a le tagata i Samoa na le la e fai lana ekisi ma le tagata o le a alu atu faalua ma malaga faalua. A faapea la o le tagata e alu atu i nei i Amerika, 4,000, almost 5,000 e ke kilokilo i ai i trips na e lua. US. Le a la le vaai a le tatou atunuu i na mea? Ha? Taatia ia tatou i Niu Sila ma Ausetalia. E taugofie, latalata. A o i tatou i nei Amerika e faamoemoe e alu e fai ia biometrics ma toe foi mai ma toe alu atu e palota. Le a la le vaai a tatou i le mea lena? Ia e soia ia. Ioe, leaga ua ou faalogologo ma le totoa. And I can tell. I can tell. Yeah. A o lau fautuaga i a tatou supporters, leave it. Taatia na mea. Ioe. Aua toe maumauina le taimi. Leaga e mataitu ai ia le afioga i le faipule, i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, ma latou saili ai ni masei ma tuuaia ai le Minisita. Ioe. Tuuaia ai fua le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. Lea ou taumafai ma te toe talanoa, a ma toe talanoa ma le Minisita, ou te le toe fesili i ia paupau. Ou te le toe fesili i ai i mea ia. Aisea? Now I realize the truth. I can see with my own eyes, I heard with my own ears the difference. Then I decided that's enough. that's enough. Ioe. Ua toe talanoaina ia mea. Faitalia ai latou ma le new system o fai. Ioe. Tapena tatou mo le mea sili mo le faigamalo e toe tulai mai i le isi 5 tausaga. Ioe. Lea ua tatou iloa ma le manino, ona ou fai atu foi lea ia te oe Samoa, pe te sau lava i le Iunivesite ma au faailoga, e te le malamalama loa i le natura o le tagata soifua, just a waste of time. Lea ua ou matamata atu i le natura, e le alu ese le natura ma le tagata soifua. Ioe, e a? Feaei. E sue le sifi. Pei o ata tifaga foi ia tatou te o i ai. E sue lava le sifi po o ai tonu le sifi o le ata. Aua ne i oti le tama o le ata. Ioe. Faalogologo ma le manino i se tasi, i se faatalanoaga a le Tamaitai Palemia ma se tasi o leitio mai Ausetalia. Ioe. E le o faamoemoe diasporas mo se taui po o a mea tagata i fafo na faia mo le faigamalo, e le o faitauina na mea. Thank God ua sui le Malo. Pau lava lena o le naunautaiga o le diaspora ia sui le faigamalo. That's it. A o se upu o le taumafai ia outou alagaina se palota e fai ma taui o matou, stop it. Leai se mea e tasi faapena o manatu atu i ai le diaspora. Na ou faaaogaina ia le upu lea. Na ou faaaogaina ia le upu lea o le diaspora, po o le diaspora. Faigofie ai ona faamatala ma faamanino. Ioe. O lea foi ua ou malamalama, ou te le talanoa i ai mea, a o lea ua ou manino what is really going on in Samoa. Ua lava le interview lea na ou faitauina ai. E i ai lava le mea lea e tulai mai. Ou te le faapeleina oe i le upu ou te fai atu, e leai se mea o tupu. But o au lava ia ma lau faitau ma lau faalogologo ma lau interpretation, ia lea. O le fautuaga, taoto aua le toe fesili i ia mea o le resitala atu i fafo pe palota atu i fafo. Taatia. Toe maumauina le taimi i na paupau. Ioe. Faia le mea ua manatu i ai. A ia outou silafia, o la outou anavatau na fai, e palota atu tagata i fafo. Matou te le manatu e tulituli aupu mea ia. Matou te le tulituli, ioe. E fai ma le sao a tatou faiga. Ioe. Fai ma le sao a tatou faiga. Toe foi la le tatou anavatau, rephrase, reword le upu lea. Aveese le mea lena. Aveese le taumafai e palota atu tatou i fafo. Atonu o au lea ua ou talanoa muamua atu i le mea lea. Ioe. Aua, aua, a ou talanoa foi i se isi o Minisita i le taimi muamua, e le maumau lou taimi ou te toe fesili ai i le mea lea. I don't waste my time. O e silasila i le talanoaga lea ou te fai atu ai. O e matamata, matamata i le talanoaga a se tasi o leitio mai totonu o Ausetalia, ia ma le taitai o le tatou atunuu. Ioe. Very sad mo au lava ia. Talofa e i le tagata na taualaga mai ai i le amataga e oo mai lava i le taimi nei. Sole. Talofa e Sole. E fiu lava e toe faalalanu nisi upu ma nisi tala, ua faitau atu le atunuu. Ioe. Fiu e toe taumafai e fesuiai upu ma tala, o Samoa e mau e faalele, mau e faitau. Ioe. Sad. Tasi lava lau tala lea e fai atu, tailo i ai nisi diasporas, o au, toe maumau le taimi, fesili ai i ia mea. Po o le a foi le new system o lo o taumafai, go for it. Te le toe talanoa foi pe hack pe a leai. O, manuia le palota. Pau lava le isi a tatou mea e ave i ai, faamanuia le tapenaga mo le faiga palota. Ioe. As simple as that. A o le tatou o e toe fesili ma toe fesili ma toe fesili, e qualify matou. E faaaoga atu ia konesula i fafo pe leai, toe maumau le taimi. Faaalu ai pea tupe a le Malo e totogi ai le aufaigaluega i totonu o konesula eseese, Amerika, Ausetalia, Niu Sila, Europa, o fea. Ioe. Le tupe a le Malo e totogi ai latou. E le totogia e Amerika ia le konesula lenei, totogi uma e Samoa. E i le payroll a Samoa, konesula ma le aufaigaluega o i ai i totonu. O a latou galuega o fai? A o le afuaga lea na ala ai ona fesili atu, e aoga la i ai le mea lea. Anyways, faagalo. Ioe. Na ou faalogologo ma lou manino, faalogologo, ioe, a maua sou avanoa, ioe. Atili foi la i fesili a le alii na faia le interview. Na. Tumu le faanoanoa sole. Tua faanoanoa tamaiti Savaii i le mea lea. Savaii, le tatou motu fai mea mafai. A outou alolofa i le atunuu, aua ne i i ai se isi e palota ese ma le FAST i le isi palota o lumanai nei. E sui lava e le Atua le tagata e le faamaoni. Ioe. E sui lava e le Atua le taitai e le faamaoni. Pe faamaoni i le Tulafono, ae a le faamaoni i le tautoga na fai, ma upu na folafola i le atunuu, so le tasi lena mea e vave tele na fuli ai tagata. Ioe. A o lea ou te anauina lau faafofoga, o e faalogologo le interview lea ou te fai atu ai. Ioe. O e faalogologo le interview lea ou te fai atu ai. E fiu e toe faamatala mai le Samoa Tutoatasi. E fiu e toe faamatala mai le faafetauaiga o vaega e tolu. Ioe. O le a le check and balance? O a fa o ia mea? Ae mate le polomisi na ave i tagata. A o le fautuaga lea. Ua toe naunau e talanoa i ia mea. E oo foi i le lesitala, manatu foi o toe fai se lesitala e lesitala atu tatou mai fafo. Ioe. Taoto ai faapea. Taoto ai faapea. Na taumafai lava sou lagona foi lele, a ua ou faalogologo ma lou manino, e sao. O le mataupu lea, na aumai e sili atu latou i le Komisi Suesue na faia le... e tetee. Toe alu atu i le Komiti Faa-Palemene, lea lava e faapea mai le tamaitai, na teena foi. Ia, ina ne i fai ma ila ia te oe ma au ma tatou, a o lou manatu lea. Ta te alofa foi i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva i le fesili pea fesili pea o le aufai interview i le mea lea. e fai ma lape, e fai ma ila, leaga o lea e faapenei uma atu taliga, e faapenei uma atu mata o isi tagata. O si tamai upu lava e mimilo, e mimilo, e faaleaga, a ia outou silafia, o le Minisita lea o lo o tuipala. Ioe. E leai sau mea e maua ai. E le o aumaia foi se iota se pene se tasi e Laauli mo au. Never did. Ae o lea ou te talanoa i le mea moni. Ou te le o talanoa atu i se amiotonu. Mea na a le Atua. A o lea ou te talanoa atu ia te oe i le mea moni. Aisea? Ou te vaai i le natura o mea. O le a le natura? Na savali ese loa le faipule lea ma le fai ma Minisita ma le Palemene, amata ai loa i ina lana galuega tauvalaau. Ioe. Na savali ese loa, amata mai that moment on le galuega tauvalaau o le Minisita lea. E fiu lava la isi tagata e tau faaleaga ma tau faaleaga ma tau faaleaga, leaga e tautala galuega. Silasila foi i le fale na faatino ai mea uma. O le fale o ai? Pe na totogi, pe tele se totogi, pe le pe fai le totogi, e le se mea lena tatou e saili. E tatau ona totogi le fale. Na i ai se isi o le Vaega Faaupufai na tulai mai ma sona fale e faamaopoopo ai le Vaega Faaupufai? Na i ai? Ioe. A o le omai lea fai mai ana le savali mai Fiame ie le leai. O Samoa lava ia, they were ready to vote to change the government. Po o ai e, po o ai e tulai mai o le Palemia, pe Palemia foi ia Laauli, pe Palemia Olo, pe Palemia Wayne, e le o le Palemia le mea na faitau i ai Samoa. Na faitau ia suia le Malo. Simple as that. Ae aua ne i tatou omai fai mai ana le savali o pai ma lafai ana leai, leai, leai. E tautala galuega. Ioe. Tumu au i le faanoanoa sole. Toe aumai lea ma le upu lea faapea o le taui e le faapea o le taui e fai mai le taui i le palota atu i fafo e taui ai le agalelei atu o tagata i fafo. E le o lena le faamoemoe. O a paupau e taui? E le toe tauia le sapi ma le fiafia o le tagata Samoa ua sui le faigamalo. Pau lava lena o le mea na manaomia. Matou te le i fai atu a mea, aumai se faiga palota e mafai ona matou... E le i fai atu faapena le diaspora. O outou lava na outou fofogaina le mea lea. A ua a nei la? Fofoga fofoga nei la ua a? Ioe. E le i fai atu le diaspora a mea a outou tulai mai i le tou anavatau tuu i ai e tatau matou te fia palota atu i fafo. Leai. Matou te le i mananao foi ni taui. E taui i le a? Ioe. O le alofa, o lau faaiuga ua sao ona fai. Alu e sue lau tala lea e fai atu, sue faamataupu silisili, o le a le mea e tau o le alofa. E te fiu e faamatala le alofa la e faamatala mai e le Tusi Paia. O le a? O le alofa e matalofa, e le losilosi vale le alofa, e faapea ma faapea le alofa. The end of the day, e apply mea uma ia o le alofa i le faiga o lau faaiuga. Context. Le aotelega o mea ia e faamatala e le Tusi Paia, e faamatala ai le mea e tau o le alofa. O le a? O le sao o lau faaiuga. E sese loa lau faaiuga, aunoa oe ma le alofa. O e saili, e faleaoga mea ia ou te talanoa atu ai. Ou te le, te le lagolagoina, ou te le au i se Laauli. But actions speaks louder than words. Once ana savali i fafo ia le sui lea, amata i ina lana galuega talai. O lana galuega faamaopoopo, o lana galuega tauvalaau ia Samoa. O outou manatua na matuai tapuni ai Tuilaepa alaleo ma TV uma o Samoa i le tagata lea. Ae ausulusulu solo e sue se mea ia logo puialiia le atunuu o Samoa. Ae a le isi vaega? Ioe, na o le tatalo lava. Fai foi o latou tiute ma faiva. Ae na ausulusulu, e oo lava i le TV, le TV3 na talanoa ai ma Fono ma Aitu, the very next day e alu atu le feau, ave i lalo le talanoaga lea. E musu, o le a le mea na musu ai? E musu e pai le upu o le ola i tagata. E a? E sese pe sao? Ia lena. Te le fai atu e leai se ma sootaga toto, e le mateleuo. Pau lava lea o si mea ou te lagolagoina ai, o le tagata na sulu ma le ulu. Leaga aisea? Tasi lea mea na matou vaavaai ma totoa i ai le matou vaai, le SSIT, somebody to have that brave heart e tulai mai e taualaga i le atunuu e suia le Malo. Pau lava lea. Ioe. E tusa pe tatou te fai mai o tatou o tagata e tausi le Tulafono, tatou te break ina loa a tatou upu na fai. O a tatou upu na fai? So le ta te faalogo e tagi le fatu, aisea? E leai se eseesega ma le pepelo ua fai. Ioe. Ma ou te le alo lava ou te talanoa i le mea lea. Pe feita ia te au, po o le a le ituaiga mea, leai, e tatau ona avatu sa matou tala. Ioe. You got to have in the, everybody supposed to be in the same page. Ae aua le talanoa i o, talanoa i i, eseese upu, eseese tala. Faafefea ona fai? Ioe. Silasila foi Samoa. Ombudsman Office ma le Kapeneta a le tatou atunuu. Lua tusi, lea la savalia le 2 vaiaso, 3 vaiaso. Leai se tala o maua mai. Na fai ma sulufai o le aiga lea na maliu le taulealea lea. O fea ni atunuu faapenei lea la a savali le 3, 4 tausaga e le i maua le tagata na faia lea. Ae leai se fesoasoani a le tatou faigamalo i mea ia. E tuu ai pea faapea. Sole faatoa ou vaai ni mea o faapea ona fai alii. E tu ai lava faapea e alu ai lava faapea. A ua sa'i atu, vaai ane oe ia te oe. Ioe. Silasila ane pe aisea ua sa'i ai ia le atunuu. Silasila ane pe aisea. E le falalafua le laau sole, o le natura e ala ona falala le laau, o le savili, o le matagi. Ia ua tatou iloa lelei la, e afua ona leai se tala tulai mai mo se fofo o ni faafitauli, e i ai le mafuaaga. Anyways, na ona avatu lava faapena o se lagona e avatu ai le vaivai tele o tulaga ua agai i ai lo tatou atunuu. A o le matou tuualalo lea, matou te le faatonuina la outou tofa. Ioe. Leaga foi o outou o tagata filifilia. Ae le faapea e filifilia outou, no ia te outou lea o le amiotonu a le Atua. Tou te iloa, tatou te oo loa i le mea e tau o le power, money, recognition. Tou te oo loa i mea na e tolu, Ona tatou feaei loa laia lea. O le natura, e te manaomia le power, money ma le amanaia o oe tagata, ae te le mau, e te le nofonofo lemu ai ma e nofonofo i lalo. O le natura, e feaei. Vaai la i le taua tele o le mea lea ou te pese ai. E faapea uiga, e feaei e sue po o ai le sifi. Natura lena o tatou. A o le a la le mea lea o tatou e sue? E sue le Atua, e saili le Atua, e ou lana amiotonu. E aumai e fai ai le fofo o mea ia. E faapefea ona tatou saili le Atua? Ioe. Ia o lena e te silafia ou te iloa. Ae le o le fai mai tatou e fai le amiotonu, o ai e i ai sau amiotonu? E i ai ni autou amiotonu? Ioe. E tatou vaavaai totoa i mea ia. Vaavaai totoa i mea ia. O lou naunautaiga na o au, ia outou toe tulai mai i le isi 5 tausaga, a ia faia ma le mea moni i outou finagalo. Aua le faia o lea na fai na o outou. Silasila mai i le atunuu, silasila mai i voters, ae le o le faia na o outou a outou faaiuga fai. Ioe. A lea na outou omai nei i le tou fono ma le tamaloa o Siamani lea na alu atu e faia le tou mafutaga talu ai. O le a le tala a le tamaloa Siamani? Look at the voters. Spare time with the voters. E le i avatua outou e ni solofanua i luga i ina. Pe na alu atu se povi faatietie outou, avatu outou faatietie i luga o nofoa. Leai, o voters na faatietiea outou i luga i ina. Fai la ma se alofa le mea a tatou. Fai ma se alofa si a tatou menti. Ioe. Ae le o le faafinau a outou i luga, saili ai mea a outou, ae galo ia outou voters. Ioe. Ioe. Vaai foi lea i lau polokalame, ou te alu atu sao lava. A ou alu foi i le isi itu, ioe, straight forward. Aisea? Se leaga o mea tonu ia e tau lava, lea, ou te le ote ia te oe. Ou te le faatonuina le tofa ma le uta, ae ou te faamanatu i lau Afioga. Ou te faamanatu i a outou afioga. Ioe. Faia ma le alofa si a tatou amio. Silasila totoa i voters, latou na tuuina outou i luga. Ae aua tou te o atu tou feaei i luga i i, leaga e le na o outou. Tou te le tau feaei i i i le mea lea. Saili po o ai, ioe, e le se mea a outou, mea a le atunuu. The owner of Samoa. Ioe. Fai ma le poto, fai ma le atamai. E le fesiligia lo outou toe tulai mai e fai ma Malo e taitaia Samoa. E le fesiligia. Ae le mafai la ona tuutuu atu fifilemu le matou galuega. E alu atu atoa le matou tiute ma o matou faiva, e le avatua filemu, ioe, ia outou. E le o au foi so outou tama, e le o matou ni outou matua. Ua outou matutua. You are grown people. You adults. You are grown adults. Ioe. Ae le faapea ua outou fai ma taitai o Samoa ona sili atu lea o lo outou iloa ia matou. Something that you know, something do you know that I don't know. Maybe something that I know you don't know. Ea, e sao pe sese? E le atoa ia te oe, e le atoa ia te outou, e le atoa ia te au, e le atoa i po so o se auaunaga. Seia vagana ua feuluulutai manatu ma lagona, o upu ma tala, faatoa maua i ina le mea tau o le mea atoa. E atoa i tatou ia Keriso Iesu. Ioe. Ina ua feuluulutai, talia se upu e avatu, matou talia sa outou mea lelei ua fai, talia le mea sili le Alii toetu. Ioe. Na manino loa lea ia i tatou le mea lea. Ae po o le a le ituaiga polokiki tou te faia, e manino le vaai a Samoa from different platforms. E le o toe, e le o toe Samoa, e le o toe leitio faalogologo. E le toe, e le, ua le o toe leitio na o le toeaina ma le loomatua. Everybody has a phone. Has a smartphone. Almost every family have a smart TV. Ioe. Le gata i le faalogologo, maimoa uma atu lava i taga ma aga e fai. E te iloa lelei le body language, e te iloa lelei le fesili e avatu e le iloa tali, ae taamilo le fesili, ae taamilo le tali. Te iloa atu le body language, e te iloa atu foi le tagata e alu atu le fesili e le fiafia i le fesili. Ioe, I've been there. Ou te iloa lelei lava le fesili e alu atu, e le o fiafia i ai le tagata tali fesili. Ae fai se le fiafia, e fai i le maninoga o mea moni mo le silafia e le atunuu atoa. E lena. Ea, e sao ea pe sese? Ea. E tau sao ea nei gasu e avatu? Ia, a sese foi, ia, toe aumai ata upu ia ita. Ioe. Samoa Tutoatasi. Lea la ua avatua le vaega mulimuli lea o lau. Tasi lea auga e te silafia ai, e le mafai ona tatou taulagiina le upu Samoa Tutoatasi ona faapea ai laia lea, e le toe moomia Samoa alone without string attached. Ioe, leai se, ioe, te le tunoa, e te le, ioe, e te tutoatasi i le va ma isi atunuu. Ae te le tutoatasi ua atoa mea ia te oe. Ioe. E moomia, e le moomia e oe Samoa le fesoasoani a atunuu tetele o le lalolagi. Tilotilo i le upu lea tatou te faaaogaina o le tutoatasi. Ioe. A tatou vanevane lelei le upu, e i ai foi ona negativities. Ioe. E i ai foi le taimi e sau ai mafaufauga o e fai ma taitai, e pei e na o ia lava ma le lalolagi uma. E sau ua tutoatasi lona mafaufauga, e le faalagolago i isi tagata. O le sifi le mea. O le aafiaga lena o le upu lea e taulagi e tatou, o le Samoa Tutoatasi. E lelei ona aoaoina lelei ai tatou. Ioe. Leaga e le mafai ona tatou taulagi le Tutoatasi ae faalagolago i atunuu tetele i le tamaoaiga o le atunuu lenei. Te faalagolago i le tamaoaiga o Niu Sila. E te faalagolago, a la le mea lena lea na taumafai atu le vaega o faatoaga. Toto mea toto. Fafaga moa, fafaga puaa, fafaga mea uma, fafaga solofanua, fafaga povi. Ina ia aua le toe faalagolago. Ae tusa foi po o le faatoaga ma le, e le uma ai lava le tatou faalagolago i fafo i atunuu tetele. Aisea? E limit. There's a limitation in us, the Pacific Islands. E i ai le limit. Limits la i lea. Tatou te oo loa i le mea tau education, e le mafai ona gata lo tatou aoaoina na o Samoa lava. Our top students find a way to go out. E sue e tatau ona o i le sami loloto. Ia, e le gata i le papau, e fagota i le tai loloto. E saili aoga e ave i ai top students o Samoa, e le gata i Samoa. E limit, e sao pe sese? Ioe. O le afaina lena o le upu lea tatou te taulagi o Samoa Tutoatasi. We are not. E pau lava le mea ua le toe pulea se isi atunuu tatou. That's it. A o tatou lava ia, e faalagolago i atunuu tetele, e faalagolago i le a diaspora. E ala, e sa pe sese. Ia ua anti laia. E faalagolago ia le remnant. Le a le remnant? O le tagata e nofo mai i o tatou laueleele. O le tagata e faamuli mai i o tatou laueleele. Ea, e faalagolago outou ia i matou taua o diaspora, ina ia, e a le matou tupe na e alu atu, vaiaso uma, masina uma. E a le foreign reserve lea e teu i fafo nei, totogi ai pili a le tatou atunuu i fafo nei. Ia ona ou toe oo foi lea i si mea sia. O le eseesega lea o le diaspora ma le remnant. O le remnant, e gata lava i Samoa, e tautua Samoa, totogi le tax i Samoa, totogi le ioe, ma gata ai Samoa. O le diaspora, e totogi lana tax i nei, toe lafo atu le tupe i ina i Samoa. E te le nofo, e le nofonofo le remnant, lafo mai le, afai e aumai se mea, ioe, ia lea la ua tapena le mea e tau o le a? O le Export Authority. E pau lena le mea e aumai e tatou, ae le faapea e aumai fua, e le aumaia fua mo atunuu tetele. O le faafetauaiga oloa. E aumai ia fua o faatoaga ma faaeleeleaga, ae avatu tupe. Ioe. Se vaai la i ai i le, ioe. E tele tele lava mea e au i ai le tatou tilotilo. Ae aua le faapumoomooina le vaai. Ioe. Ia. Sole. Aua ne i galo ia te oe, fai sau life insurance. Aua ne i galo ia te oe. Tatou nei i fafo, Niu Sila, Ausetalia, a faafogafoga mai. O le natura o tatou o atunuu nei tatou te ola ai, e te tagi ifo lava oe i ou lima. E te le faamoemoe, e le sau le isi tagata e totogi lau pili. Seivagana lava ou alo ma lau fanau. E oo foi i mea nei o uso ma tuafafine, e lelei lava lata fanau ta te vaai atu lava e oono lava ae fai. Ae te fai atu soo loa i lou tuafafine, te ai soo loa i le fale o lou tuagane. Ia o le ituaiga mea lena e mua. Ioe. Se fai i lou uso e faaaoga le mafaufau ma aumai se, ioe. E le na o le sau e ai ma vao i i, e fai e sau ma aumai se falaoa po o le a se mea e uu mai. Ioe. A o se pusa vai, a o le a se mea e sau, e le faapea na o le kaa kaa e sau faamoemoe e sau e ai i i le gutu ma mea faapena. O le nature lena o atunuu nei. Ioe. E tusa po o le uso po o le tuafafine, e faapena. E te ai soo loa i le fale o lou uso, e te ai soo loa i le fale o lou... Ia se vagana ai, ioe, e faapea e, ia tuu ia si o tuaga, ae alu atu loa o le matua faiava sili la ona tomumu, e pe u mai lota tua ae faapea i lota tuafafine la la te nofo mai. Vaai, fai i lou tuagage e faaaoga le mafaufau. Aua le le mafaufau le a ma le a. Ua e le na o le sau i e vao le gutu i i, fai e sau ma faatau mai se meaai, a o se aso sau ma faatau mai se meaai. O lea foi e totogi taua pili ma tausi taua fanau. Natura na o atunuu nei. Ioe, aisea? So lea e tupe mea uma. E oo lava le tietie i luga o le ipu o le faletaele, it's all money. Ioe. Ia lena. Ah. O le natura la o tatou i fafo nei, fai sou life insurance. A faapea e te le o toe faigaluega, fai i lau fanau, totogi le life insurance. O le vaega ua taua o le FFS po o le FFS, o lana main product ua taua o le Index Universal Life. E i ai totonu le living benefits, e ala ona taua o le living benefits, e faaaogaina le vaegatupe lea a o e soifua. O lona uiga, e mafai ona tatou aumaia le tupe mai totonu o lau life insurance, ae e te le toe totogia. Not at all. Sa ou faapea o au e i ai le possibility, but o lea ua faasao mai, e tatou te le faitaua ni possibility pe totogi pe leai. Leai, e le toe totogia, full stop. Ioe. O le living benefits la, e mafai ona e ola ai, a o lea e te soifua, e mafai ona e faaaogaina le tupe e te aumaia i lau foi policy, ae te le toe totogia. That's unique. That's beautiful. Ia, e i ai foi la ma le cash value, e mafai ona e loan mai ai. O le cash value la, e mafai ona e togitogia po o ni pei toeitiiti lava foliga o short loans, I mean small loans. E mafai foi ona insure i tatou pe a le pasia le physical. E i lalo uma la tatou i le vaega foi lea tatou o le final expense, po o le final expenses. E le tau faia ni a tatou physical test, e le tau faia ni blood test, po o le a lava le ituaiga test e fai. Valaau nei lava i le telefoni 971 303 4732, fesili ia mo le fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua. 971 303 4732. Ia pe te fesili foi i le faletua ia Sherry Fatilua i le 503 328 4649. Tou te iloa outou o lea e i ai le... O lea na tuu ma te talanoa atu nei ma le manager, le regional manager, general manager a le Fiji Airways. Mo la se avanoa pei uma o la i Samoa ia i le aso, ae o lea o lo o fesoasoani mai ia le Fiji Airways i le tatou... O lea o lo o i ai pau o le Fiji Airways i le taimi nei, mo oe lea e tau faatau lou ticket, asiasi ane i le Fiji Airways ia ma fesili i ai mo se ticket taugofie mo oe ma lou aiga. E oo foi la i fale taavale, e i ai le fale taavale lena ua... Fale taavale ua taua o le Aaron Dodge. Ioe, o lo o galue ai ia se alii Samoa, o le alo o Samoa, ia le susuga ia Brian Vaalelei Lima. O ia o le a foi, o le sale manager, sale consultant. Ia valaau i ai, valaau i ai e fesoasoani ia te oe i le paperwork, ia pe maua ai foi se pau o le tau o le taavale. Fesili ia mo le alii o Brian Vaalelei Lima i le telefoni 213 840 6556. Toe faafofoga mai, 213 840 6556. Fesili ia mo le alii o Vaalelei Brian Lima. Ia, o le isi fale taavale ua taua o le Performance Auto Sales, o le Used Car Service, na o used car e te maua ai i le auaunaga ia a le alii o Aiki Manda, e te valaau i ai i le telefoni o le ofisa 562 695 6900, ia po o le telefoni feaveai 909 632 6561. Ia, aua ne i galo ia te oe le tatou asia. Le tatou asia, ia o le vai e aoga tele mo oe, e le gata ina momosi ai ou foliga, manuia ai le malosi ai lou tino, e le gata la o le asia, o lana Renew 28 po o le gel foi lele e te faaaogaina i lou tino, e le se body lotion, but e taua le gel lea, e penetrate, o le a le faa-Samoa o le penetrate? Pei e a foi, e penetrate pei e goto i totonu, pei e ati i totonu o le skin, mea na e le umi lava ona e faaaogaina, ae te vaai atu pei e dry le skin i le gel lea ua taua o le Renew 28. E ala ona faaigoa o le Renew 28, e 28, a e faaaogaina i ou foliga, ioe, e le faapea e overnight, e te faapea e fai loa i ou foliga e expect loa overnight ua sui ou foliga. E 28 aso talu ona e faaaogaina ma e fiafia e faaaoga, e faatoa e silasila i ai i se suiga ia te oe. A i ai foi vaega o sooga o lou tino e tiga ma le, ia, e mafai foi ona apply i ai, aemaise foi i latou e maua i le arthritis, o le gugu, ia ma mea uma faapena. Nisi na o tatou faasalalauga faapisinisi, ua taumafai lava e pipii atu lava i mataupu ou te talanoaina, ina ia mafai ona sootaga lau faafofoga mai i issues o lo o tulai mai i lo tatou atunuu, ia ma lo matou malomaloa atu e faailoa atu le auaunaga a diasporas. Taua tele le upu lea, taua tele le diaspora. Ua ne i galo ia te oe diaspora, diaspora ma le remnant. Remnant e sau i le upu remain, po o tagata na totoe, pe o tagata e faamuli, tagata e faamuli, ae afua mai lea foi i totonu o pa o Ierusalema. Ioe, faamatala soo lena tala ua outou silafia. A o lena, e afua mai i na tala ia, o le nuu o le Atua, na ave faamalosi, ia ma faapena, totoe ai na o nai tagata, o tagata e le malolosi tino, o tagata matutua, ia, pei o tulaga faapena. Ia, e i ai le talitonuga o le tatou tautua, le atunuu e, malilie, malilie foi outou pei ua agai faapea lau tautua i le afiafi lenei. Na ua taia au i le interview lea, sole. Ua ou faanoanoa ia i le interview, i le talanoaga. Po o le a le ituaiga alo e alo i se isi na te toe faamatalaina ia te au. E eseese uma tatou interpretation. Ioe. E eseese uma lava. Ae o lau challenge ia te oe, alu e faalogologo. Ua pei ua ou ta alofa ia i le alii na alagaina, ioe, i le tulaga lea. By the way, ia, le tatou faigamalo lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o le upu lava, se iloa le alofa e tuusao upu ma tala. Ioe. Iloa le moni o le alofa e tuusao upu ma tala. Faleaoga tumau, faleaoga lelei, o le mataala. Ioe. Aua e a? O le fili e le malolo. Ioe. Ia, Vaa Fereti, toe faafofoga mai, o le telefoni e te maua ai le tatou le insurance, toe faafofoga mai, le la faagesegese atu mo le silafia. Vaa Fereti, o le telefoni e te maua ai fesili mo Mataafa Ratami Fatilua. O le telefoni o le 971 303 4732. Se i ai faamolemole se i type i luga le numera faamolemole. O le 971 303 4732. O le numera na a Ratami Fatilua. Ioe. A o le numera o lona faletua, Sherry Fatilua, o le 503 328 4649. Ioe. Toe faafofoga mai se faamolemole aua le toe fesili mai Vaa Fereti. Ioe. E i ai foi mo le mea tau o le pepe o le gutu, ioe, ua alu foi le aso o tautala. E pei e manaia le faafogafoga lelei, ioe, faamolemole. Ia, e i ai le talitonuga ua lava lea, ioe, lava ia tala. E le manaia foi mo le tagata ae tautala umi. Lava ia tala, lava lau tautua mo oe Samoa, tatou toe feiloai i le aso a taeao. Ioe. Tatou toe mafuta mai foi nei i le aso a taeao, se i tausaili pe i ai sau malo mo le aso taeao. A leai, ia tatou toe faataupepe ai foi i i le aso a taeao. Ioe. Tou te vaai mai lava o foliga ia, o gutu ia, o mata ia, o le isu lea. Ioe. Ua seka i kaliga lau silasila mai. Ioe, o le leo foi latou ia, ia ai ua pao vale i lau faafofoga. Au i o lea, se lo talofa i le tatou aiga faaupufai. Se lo talofa i le tatou atunuu. Se lo talofa i le tatou Palemia, lana Kapeneta, o alii ma tamaitai. Ioe. Vaega mulimuli o lau tautua, o tala masani, tou te faia le galuega, tou te o gaogao, empty, empty yourself. Aua ne i, aua o le mea lena e ala ai ona tupu lo outou finau po o ai e faia le mea lea, o ai na faia le mea lea, o ai na faia le mea lea. E ala ona finau faapena, ina ua finau le tagata o lo o tumu pea. You are still full. Still full of what? Full of yourself. Your mindset. A o le augani a le tatou polokalame, empty that fullness. E le se aoga. And let God fulfill you with God's fulfillment. E faatumu ai oe e le tumu a le Atua. E te faagaogaoina loa oe, tatou le feaei loa. Faatoa e iloa loa le mea tau o le a? Saili i lalo, saofai i lalo, feaei pea i latou feaei, a o le tagata ua i ai le filemu, e lena. O le tagata lena ua uma ona faatumu e le Atua in God's fullness, i le tumu atoatoa o le Atua. Ae a tatou o loa ina, o na e faatumu lava oe i le tumu o oe lava ia, le mea lea e maua e tatou, o le tuli ai i luga, feaei, e sue po o ai le pule, o ai le sifi, o ai le, ioe. Ae te tago loa e empty oe, empty, o le a le uiga o lena tala? Faagaogaoii lou tagata faaleagaga, faaletino, faalemafaufau, ae let God fulfill you with His fullness. Na tatou iloa loa laia lea, o le faatumuina o tatou e le Atua, na o mea mananaia lava e tulai mai. E le toe i ai se broken souvenir po o se broken promise, na o mea moni lava mea. Ioe. Ae te alu tumu loa, ua e tumu lava oe i lou poto ma lou atamai, ia na o le broken promise lava, broken souvenir, ma le maua ai se tonu lelei o tatou. Ou te alofa tele i le tatou Faigamalo, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Kapeneta, alii ma tamaitai, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Taitaifono, i a outou afioga i le o lo o agaia le Malo. O le a se isi upu manaia e ave i le agaia o le Malo? E a le fautuaina o le Malo? E manaia lena upu. E a pe a tatou ave i ai le upu o outou e fautuaina le Malo? Ae tuu ia le upu agai. O le upu la e o lua ma le fautua, na o upu manaia, na o mea lelei lava. E tou te fautuaina le Malo, a outou, vaai foi lau mataupu lea na avatu nei, o le mea manino lava, e le fiafia i ai le FAST pe a faalogo i lau polokalame i le aso. Ae le o i ina ou te, e taatia ai lou agaga. Ou te le popole pe feita ia te au. Ioe. Aisea? Afai o se faleaoga lelei mo tatou uma, pe te Palemia, pe te faifeau, pe te inisinia, pe te faiaoga, po o le a le ituaiga mea, e feuluuluai loa manatu ma lagona o tatou, talia sa matou tuualalo, o matou talia sa outou tuualalo, talia e le faigamalo o lo o tulai mai i le itumalo i le taimi nei, sa outou fautuaga, o outou e fautuaina le Malo. Lau Afioga Tuilaepa Sailele ma lau vaega i le Itu Agai, o lo outou tiute ma outou faiva, tou te fautuaina le Malo i mea e tatau ona fai. Afai ua i ai mea e sipa le lamaga i le faafoe, tuusao i ai upu ma tala, vaai le mea lena o le a sese. Ioe. Vaai e le o i e, o le a le leaga o na mea? Ae aua le faia faiva taufaaleaga, e le maua ai se nofo lelei, e le maua ai se mea lelei. Manuia tele oe Samoa, tatou toe feiloai i le aso a taeao. Lea foi ua aumai le message mai ia i latou o lo o feagai ma le Aso Faraile, o lo o le maua se avanoa, o lo o le atoa le malosi. O lona uiga, tatou feiloai taeao, toe feiloai i le Aso Faraile. O lona uiga, tau sefe nisi au tala, ia ma tau sefe sata manava mo isi aso e lua. E le faigofie sole le mea sole. Tatou feiloai taeao, soifua ma ia manuia, alofa tele mo outou.